No enger ganz laanger Zäit si mer da rëm zeréck bei Breath of the Wild. Bei mer hunn ech och de Ben. An jo, wéi der gesitt, falls der iech nach drun erënnere kënnt, September lescht Joer hat mer dann gepackt den den Elefant ze besiege vun den Titans an da man mer eis haut op de Wee an d'Wüste, wéi der um Thumbnail vläicht scho gesitt. An jo, also wéi gesot, heavy delay. Mir maan dat awer haut fäerdeg, denken ech, Ben. D'Zelda wäert rose mat eis sinn. Mir wäerten haut emol, denken ech mol, op mannst ee vun de 4 Mini-Bosser maachen, nennen se mol einfach, a just elo mat kucken, wou s de hiflitt, well fir d'Leit eben eng Kéier drun ze opzeklären, ech spillen niewebäi op dem Handheld och elo mat, wéi ech dat am Fong och ëmmer gemeet hunn, wa Saache fannen oder esou, an voilà, kucken haut eben an d'Wüst ze goen. Dat gëtt net ze cool fir eis, gëtt och vläicht e bësse spooky Moments. Mol kucke wéi wäit et haut geet. Genau, also wéi gesot, mir maachen alleguer d'Schräiner an deem Spill an jo natierlech d'Story. De Ben ass sou eng Art Navigator, also falls mer laanscht e Schräin lafen, wou ech lo net direkt matkréien, dann seet eis de Ben Bescheed. Kuerz un den Chat, falls scho Leit do sinn, wann ech giff enker Bescheed soen, ob der de Ben och gutt héiert oder net. Eigentlech misst et gutt sinn, mee ech weess lo net ob de Sound vum Spill villäicht et e bëssen iwwersteiert. Dat wär ganz fein. Jo, fir de Rescht, haut ass och nach Halloween, dat heescht mir maachen dat Ganzt als Halloween Special. Et woren zwar och aner Spiller, soen mol, op enger Lëscht geplangt fir ze spillen haut. Dir kennt eis jo, mir hunn jo lo schonn 3 Joer laang d'Luigi's Mansion Triologie gespillt, wat mega gäil war an natierlech och zum Halloween Thema passt. An jo, dëst Joer spille mer halt dann Breath of the Wild. Huet elo direkt näischt mat Halloween ze dinn, mee mir sammelen dann och deen een oder anere Kürbis, denken ech, haut an. An et wäert mir nach, jo ech menge bei deem Boss, also dat ass mäin Boss, deen ech am meeschten haassen, do wäert et mer nach grauen. Sou, ech kucke elo wou mer higinn. Ech denke mir porten eis e bëssen an d'Géigend vun d'Wüste. Ech gesinn och, hei si Markéierungen, do weess ech net méi genau wat dat wor, mee do sinn eventuell dann deen een oder anere Schräin. Dat hei misst d'Gebiet sinn, wou mer elo hin mussen. An ech denke mir lafen dann mol einfach bei dëse Schräin an da kucke mer, dass mer do aus dem Äis riwwer an d'Wüste kommen. Tumisoko huet e geheescht, ne? Ween? Tumisoko-Schrein. Den Tumisoko-Schrein, dat weess ech net méi. Gesi mer elo, wann Dat ass e bësse laang hier. Ech also ech hunn d'Kaart ass bei mir komplett an da ass e bësse méi kriddeleg fir mer dat do ze fannen, mee ech mengen et ass deen awer. Äh, jo, da gëtt en jo och ageblent. Op der Tabanta-Ebene war dat, ne? Dat, wou et relativ kal ass. Ech weess lo net, wéi schnell mer erëm an d'Waarmt kommen, dofir dinn ech mech kuerz ëm. Äh, si bësse rusty, deet mer leed. Ech muss mech erëm e bëssen op d'Spill agewinnen. Sou, dat geet schonn duer. Ok, tiptop. Meng Ausdauer ass och lo net déi gréisst. Ech hunn nämlech d'Spill och op engem Main Account, soen ech lo mol, duerchgespillt an do hunn ech definitiv nach vill méi Ausdauer a vill méi Fäegkeeten. Mee gutt, mir lafe schonn direkt an déi falsch Richtung, gesinn ech, well d'Wüste misst eigentlech hannert deene Bierger sinn. Do ass souguer en Tuerm. Da lafe mer mol bei den Tuerm, well dee gëtt eis jo direkt e Stéck Kaart. A wann ënnerwee, wéi gesot, e Schräin ass, dann kënne mer deen huelen. Ech mengen, hei war iergendwou och e gutt verstopptene Schräin. An wann ee vun de Schräiner schwätzt, do hu mer jo direkt een. Ech mengen, dee maache mer dann direkt als Opwiermung, jo, fir an der Wüste dann eis net all ze domm unzestellen. D'Wüste ass en interessant Gebitt, et mécht wierklech Spaass, huet awer och seng Downsides. Wéi gesäis du dat, Ben? Ech hunn d'Wüste, et war natierlech cool Moment wou s de dech muss verkleeden als Madame, ech hat meng Norbert do gesinn, mee generell d'Wüst och wann een do guer näischt gesäit, war och eng Haassdéng fir mech. Den Titan kann ech mech net méi sou genau drun erënneren, ob dee lo sou schwiereg war oder sou. Ech haassen den Titan, ech fannen en wierklech, ech hu keng Strategie bei deem. Net mäi Favourite ëm éierlech ze sinn. Also wann iergendeen am Chat eng Strategie fir den Titan huet, ech hunn souguer mat Youtube Videoe geschafft fir ze wësse wéi besiegt een den Titan. Ech, also dat paréieren ass net mäint, dat soen ech scho mol direkt. Mee ech wëll lo net ze vill spoilern, mee ech denken déi meescht déi Breath of the Wild kennen hunn d'Spill och gespillt, also wahnsinneg gutt Spill ne, also ween nach ëmmer eng, also ween eng Switch huet an Breath of the Wild nach ni gespillt huet onbedéngt spillen. Zweeten Deel kënnt jo och nächst Joer wahrscheinlech raus an jo. Kann ech nëmmen empfehlen, soen ech mol. Well, wéi gesot, definitiv en Top-Titel op der Switch, kann een ëmmer erëm spillen an gëtt och no Zäit, gëtt ni al. Das ass halt typesche Zelda, wierklech gutt, wierklech gutt. Sou, mir mussen kämpfen. Dat ass jo déi perfekt Opwiermung fir déi ganz Bosser, déi op eis nach waarden. Sou, ech weess nach, dass een no hanne sprange konnt an esou paréiere konnt. Dat hunn ech natierlech elo net sou gutt gemeeschtert. Ja gutt, deen huet och eng Lanz. Dat ass vläicht net sou gutt. Mee bon, ech kennen nach seng Movesets. Hie rennt elo an déi Seil an dann ass e betäubt. Ech denken, ech huele mer do direkt och eng besser Waff. Dass dee schéi vill Damage kritt. Ah, dann ass et déi falsch gelaf. Genau, dofir, dat kann ee roueg verschwenden. Ja, genau, das ist auch ein ganz schwacher Gegner. So. Und dann haben wir eis groß Waff gegen eng Lanz getosch. Das dürfte aber kein Problem sein. Kannst du um Handy eng Kéier Soundcheck man, ob een dech och gutt héiert? Um Handy mengst du? Jo genau, soss soss misst de einfach méi no kommen, mee normalerweis Keen am Chat eppes geschriwwen. Eben Ech kucke dofir. just, ech huele séier d'Kopfhörer raus. Wär nämlech bësse schued, wann dat lo iwwer zwou Wann ech hei Stonnen. kucken, den Déngens schléit awer raus ëmmer den Ordinateur. Jo genau genau. Mee ech kucken eng Kéier, soss kommen ech méi no. Genau. Äh, B war lafen, ne? X ass sprangen a B ass sprinten. Genau, esou war dat. Ass et awer zimmlech gutt. Also héiert een et kloer. Jo, okay. Salut Vatergan. Hey, de Steve ass do. Salut. Da kann ech lo erëm ausmaachen. Et ass scho däischter, wann ech an engem Buch muss bësse ronderëm Heekercher maachen. Mä mir hu e bëssen Bock geschoss, Eric. Wéi komme mer hei erop, mengen ech. Jo, jo. Dat, äh, Ja gutt, ech hunn e Boot entdeckt. Vläicht fanne mer iergendwou en Ufer, wou mer hischwamme kënnen. Mee ech mengen ech hu kee Kokiriblat derbäi. Dat heescht Boot ze steiere gëtt vläicht e bësse witzeg, wann eng Truh eventuell iergendwou ass, da kënne mer déi benotzen, mee anscheinend net. Äh, och d'Sora-Rüstung na hëlleft eis net wierklech hei, well eis Ausdauer trotzdem rofgeet. Ech hunn se mol un, mee ech mengen mir schwammen eventuell méi schnell. Ja genau, mir schwamme méi schnell, okay. Ähm, jo, at Steve. Den Top-Fan Nummer 1, okay. Äh, herzlich willkommen am Stream. An äh, wie gesagt, wir spielen Breath of the Wild. Kein direkt Horrorspiel oder Gruselspiel. Mee mir mussen dat och mol enker äh, fäerdeg man. An Oh, ech mengen awer am Nuecht huet nach bis dat fäerdeg goen. ja, bah, Schlecht Erënnerungen drun. bah, mir wäerte bëssen ziddere mat dem ganzen Geblëtz, wat an der Wüste nach wäert geschéien. An äh, jo, wéi gesot, meng Ausdauer ass och net déi gréisst, dofir hunn ech lo e bëssen Angscht, mee jo, ech ka mech jo einfach porten, lol. Besser dat mer eis erop porten Jo, ginn an genau. dann äh, de ganze Spaass do virweg gemaach hunn. Net dat mer lo déi éischt 10 Minutten hei schonn den éischten Doud erliewe muss jo lo net scho sinn. Genau, genau, na, mir probéieren natierlech net ze stierwen, mee ech kann iech scho mol verroden, bleift drun, also wéi laang de Stream geet, wësse mer lo net. Geet awer eng relativ puer Stonnen awer. Genau, genau. An wat nach méi laang dauert, jo. An wéi gesot, dir kritt nach eppes ze laachen, well ech si wierklech schlecht am Wüsteboss. Also ech mengen, ech hu gesinn, du sëtz jo warscheinlech grad mam Pingu och am Discord. Dee kann jo der, wann s de d'Spill net gespillt hues, gären erklären, wat et mat deem Boss op sech huet. Mee jo. Ech haassen en. Dat wäert der nach fréi genuch gesinn. Sou, d'Snowboard-Technik, dat ass jo och iergendwéi gaang. Ech weess net méi wéi. Äh, A drécken, ne? Schild, sprangen, A. Genau. Sou lues kommen ech rëm an d'Spill ran. Mäin Zil war et elo, datt mer eriwwerkommen fir bei Ech denke mir ginn an d'Wüste, genau bei den Tuerm, dass mer do mol bëssen d'Kaart hunn vun der Tabanta-Ebene oder wat dat wor. Genau, deen do Tuerm steiere mer elo un. Markéieren dee mol schnell. Ah, ech hunn keng Markéierpunkte méi. Jo, okay, da muss mer en am Aen behalen. Oh! Do ass en neie Schräin. Ma tipptopp. Sou, ech hunn den Chat lo leider net de ganz Zäit um Aen, also deet mer leed. Ech kucke fir iech emmer den Chat. Hien huet eis proposéiert Horror Game Cyberpunk 2077 ze spillen. Sou vill Bugs, dat ass grujeleg. Ja, ja. Du wäers laachen, mee ech hunn et kaf, awer nach ëmmer net gespillt. Ech waarden nach ëmmer op ee Patch, deen alles fixt, mee keng Ahnung, wéi dee erauskënnt. Do ass eppes versprach ginn an 't ass ni geschitt. Sou, ech hoffen, dass ech iergendwéi Iessen hunn. Ah, woubäi, hei lande mer. Ah, schon ass et gutt. Jo, vun der äiskaler Bierglandschaft an déi ganz waarm Wüste. Do seet ee wéi schnell dat an der Temperatur wiesselt. Jo, an wa mer sou bësse reesen, da kënne mer jo gären iwwer puer Theme schwätzen, wéi zum Beispill, wat maan dann, mécht dann den Chat haut op Halloween? Gitt der raus? Ähm, oder schelle mol bei Äech Kanner, dat ass mol déi éischt Fro. Well dat ass och sou eppes, dat gouf et mol, da gouf et erëm net. Ech meng, dëst Joer ass erëm méi roueg, d'lescht Joer wor jo och quasi näischt. Souwisou, ech weess och hei, et war een, zwee Joer war et extrem, dat mer, dat mer dunn ëmmer Saachen hu misse prett leien hunn. An voilà. Ähm, jo, also bei eis ass et och sou, na, ëmmer dann, wann s de Séischkeeten am Haus hues, da kënnt keen. An wann s de dech net drop virbereet hues, jo, dann schellt natierlech all Jenni a Männi. Oh, hei ass e bësse méi Rätselschrein, äh, wou mer déi Kugel mussen mat engem Pfeil richteg treffen. Ma dann hoffen ech mol, dass mer Pfeiler hunn, well ech hunn anscheinend keng normal Pfeiler. Dat heescht, mir verbrauchen Feierpfeiler, dat ass bësse schued. Wann net d'Méiglechkeet mam Déngens Halter oder sou eppes ze probéieren. Mam, ah, mat engem vun de Moduler. Ja. Mm. Stasi-Modul an dann eppes dropgeien. Ja, also déi Rätsele kann een natierlech op puer Aart a Weise léisen. Ech menge meng Aart a Weis ass elo e bëssen onkonventionell, mee villäicht geet dat schif. Du muss et vläit bëssen éischter. Bëssen éischter timen, okay. An ech kucke grad och d'Léisungsbuch niewebäi, déi schloen dat do och sou vir. Dass ech mat enger Lanz do rop schéissen oder mat engem Pfeil? Dass du de brems ja. an dann eng Kéier drop schéiss. Natierlech muss okay. vläit bëssen nach no lénks goen. Ah, lo halen ech deen net. Äh, wat schreifs de grad? Äh, ech kréien dat leider lo och direkt net gelies. Also hie schreift den Steve rausgoen, Cube. Ah, Cube, ech weess net wéi den dat ausschwätzt. Also geschellt gëtt bei eis all Joer souguer während Covid. Dat wor ze wäit. Oh Gott. Du has virdrun war et am Fong gutt, war just ass dunn ze séier no riets. Okay. Natierlech brauche mir och d'Schatztruh ze fannen. Et ginn Schräiner wou ech iech scho ka soen, nee, maan ech net. Awer déi meescht Schräiner sinn ganz fair an do fënnt een d'Schatztruh wann een sech e bëssen ustrengt. Mee et ginn Schräiner do ass dat eng Gléckssaach an do hänken ech och a mengem Main Game relativ laang. Sou ass dat do elo den Final Hit? Dat gesäit gutt aus. Deen ass dran. Okay, an ech laf anscheinend an eng Richtung, wou nach eppes verstoppt ass. Ass et awer och net, nee. So, hei war nach eppes mat Monsteren, okay. Erëm am Stasis-Modul gläich Aufgab. Ja, ass e bësse blöd, wann ee keng Pfeiler huet, hihi. Ja, den äh, Rivali. Pfeiler hunn. Kann een déi hei am Dungeon scannen? Kucke mer mol. Ech mengen, ech d'Amiibo-Funktioun souguer nach aus. Mee jo, wann deen eis Pfeiler gëtt, dann géif ech dee lo mol direkt benotzen. Anscheinend ass dat net. Okay, jo, da gi mer enker erop. Wobäi, Moment, ech iwwerleeën enker kuerz, well da muss mer natierlech och d'Rätsel nei man. Vläicht fanne mer nach eng aner Léisung. Well eigentlech kéint ech jo eppes ganz Dommes man, wa lo déi Géigner net do wären. Mam Schëld dee rofstoussen? Nee, dat ass ze wäit. Hm, dat ass ze wäit. De Ball kréien ech net gehuewen. Nee, nee. Den ass net magnéitesch. Okay, dann äh, gi mer mol de Rivali einfach scannen. Wa mer do zwee, dräi Pfeiler hunn, wär dat net schlecht. Misst och e bëssen a meng Ausdauer demnächst investéieren. Ech hu gesinn, mir hu 6 Bäll, all 4 Bäll, also all 4 Orbs ginn eis entweder Ausdauer oder en Häerz bäi. Dovu profitéiere mer dann direkt. Ah, mir kréie grad gesot, dat den Titel vum Stream falsch wier. Den Titel vum Stream ass falsch, okay. Jo, du ass bei Legend, hues den Ë vergiess. Ah. Äh, jo, kann ech fixen. Yes. Wëlls du dann e bësse spillen? Soss probéieren ech Da eng steet de Kéier. Rivali. Jo, wéi gesot, elo kënne mer eis sou tiptop Kënne mer ofwiesselen. eis ofwiesselen, ech mech dann d'Regie eng Kéier fix. Also merci un de Steve fir eis do Bescheed ze soen. Ups. An dir hei gift gesi wéi ech grad hei sëtze fir ze spillen. Legend an dann hu mer hei 8 Hashtag 8. Äh, wat nëmmen den Ë am Legend gefeelt, jo. An hei, mir kréien hei Pfeiler, 5 Stéck. Tiptop, ma dann Ben, da probéier däi Gléck. Ja, da kann ech jo mech probéieren. Ma Steve, ech chatten da lo e bësse mat der bis dass déi Aufgab gemeet ginn ass. Oh, kee schlechte Bou. De Witz ass eben op enger Switch hunn ech dat do scho gemeet, dat heescht ech muss elo net bäi selwer nospillen. Ech ginn den hellegen Amiibo erëm zréck an da kucke mer eng Kéier dat hei vläit ze maachen. Ja, dat war da mam Boss. Ja, Stasi-Modul. Gutt timen an ee Pfeil geet duer. Salut Relvoy. Hat bal scho gemengt de Ben wier am TL Headquarter, mee gouf Besseres geléiert. What? Oh nee, ech muss. Ja, also mir streamen dat Ganzt vum Ben, vum Ben aus, ne? Also de Ben, ech sinn op Besuch beim Ben. Dat ass net ëmgedréint. Häerzlech wëllkomm am Stream awer. Ee misst duergoen. Ech mengen de Wénkel ass awer net ganz richteg, ne? Ah, tipptopp. Okay, näischt gesot, näischt gesot. Weess de, déi Dénger ginn no riets, dofir hunn ech och e bëssen dat do probéiert, well wann ech vun der aner Säit hätt mer am Ufank gemeet. Mir hunn nach 9 där Feilercher. Ma tipptopp, dat misst jo dann easy Schrein sinn. Hei ass da lo de Punkt, ech mengen, mir mussen déi och fir d'éischt eng Kéier treffen, well déi ass d'Geschicht gewiescht. Äh, déi stéieren eis e bëssen beim Ball. Ah, tipptopp, déi stierwe bei engem Pfeil, okay. Ja, also wéi gesot, bësse rusty. De Ben, mengen ech, huet d'Spill méi oft gespillt wéi ech dëst Joer. Äh, ech hunn och Oktober 2020 dat lescht gespillt. Ah, okay, also och de Ben huet dann, mengen nëmmen ee Mount Virsprong. Nee, ech hunn, ech hunn Heimvorteil. Heimvorteil. So, de Rescht kanns du dann maachen. wéi ech Jo, okay, ma dann, Hunn ech der do gehollef. da war dat de Da war Ben dat DK. nächste Ofwiesslung. An et ass elo och hei eréischt an engem do Deel, wou ech mengen och Déngens Schatz geescht ass. Voilà, ech mengen do kanns du net duschen. Äh, mir huelen de Ball mat, okay. Äh, ech kréien den Chat ganz schlecht gelies, ech Ech weess maachen net. dat, ech maachen Ja, dat. okay. Ja, genau, mir sinn am TL Headquarter. Mir si beim Leader vum TL doheem. Sou, jo, dat mat de Laseren, do muss mer halt e bëssen ausweichen. Ech mengen, dat kann een och anescht léisen, andeems een dat Stasis-Modul do hëlt, mee ech hunn dat nach ëmmer esou gemaach, dass ech mech hannert deem Block do verstoppen. An jo, dat geet natierlech dann och schif, well ech blann sinn. Cool. Ech meng déi konnt ee stoppen, iergend sou eppes war dat. Genau, genau. Oh Gott. Sou, an da muss mer erëm op e Steen waarden. Do ass d'Truh souguer, déi huele mer eis och mat, déi kënnt ëmmer erëm. Sou. Ja, Steve, Stasi-Modul kann e bësse falsch verstoen. Stasi, ja, deet mer leed, deet mer leed. Alles, alles e bëssen Renailand. Ja, déi, déi steet do. Déi gënne mer eis lo mam Elektromodul. Genau. Ah, nee, si fällt einfach schon fréizäiteg rof. Och, och gutt. Ja, genau. Ah, ech gräife mer se vun hei an dann ass de Problem geléist. D'Stongue ass elo bëssen ongënsteg, komesch gespawnt. Ah, do hu mer se bal krut. An do hu mer se. Sou, Truhe fëschen. So, elo muss mer se just un eis runzéien, genau. A mat der Steierung deet mer leed, wéi gesot, do muss ech mech elo e bëssen opwiermen. Ass wierklech laang hier, dass ech gespillt hunn. Och ech an och den Eric, mir hunn iwwer e Joer dat Spill net ugepaakt. Et war lescht Joer am Oktober ëm dës Zäit, wou mer dat lescht gespillt hunn an mussen eis e bëssen dru gewinnen. Mee dat do huet jo scho gutt geklappt. Awer dee do Schrein rëm gemeet hunn, da kann ech och einfach erausgoen ouni en ze maachen, well ech jo schonn Honger a geduecht hunn. An jo, Dir kënnt schonn drop virpreparéiert sinn, datt mer och eng Kéier, wa mer eng Kéier d'Story fäerdeg hunn, musse mer och nach nodréiglech Iech Parts bréngen an och Let's Plays, Livestreams an alles. Jo, dee Projet, deen dauert nach e bëssen. Den Oliver schreift, Wéini ass de Speedrun do? Mä mat eis zwee mëss du just e Low Run einfach fir fir et an dengen Termen. Oliver, wann s de enker ass schreifs, da gëss vu YouTube gebannt. Du weess jo, dat ass sou e béist Wuert. Ok, ok. Ëmmer déi Lëtzebuerger, ëmmer mat hiren Hënner, ne? Sauerei. De Speedrun, by the way, dee wäert wahrscheinlech ni kommen. Deet mer leed, mee esou gutt sinn ech dann net, fir plakeg do bei d'Zelda ze lafen an alles futti ze man. Sëtzt do nach e Schräin, oder? Bah, den Tuerm ass jo do uewen, ne? Hei, hei. Klotere kanns. Hm. Fanne mer et raus. Dat ass zwar relativ héich, also. Du kanns, kanns du fléie schonn, ne? Äh, ja, ja, ech kann de Rivali asetzen. Ech weess just net méi, wéi dat geet. Ähm, mat X laang gedréckt halen, probéier elo awer eng Kéier eropzekloten. X laang gedréckt halen. Ah, okay. Ja. Ah, kuck, dat ass mat engem Sprong gedo. Ja, tipptopp. Ech denken, mir kënnen dat elo eng Kéier maachen, herno, wa mer eng Kéier eréischt bei den Den Titan komm, dat dauert nach méi laang, do ass du nach selwer opgeluet. Genau. Esou kréie mer vläit dann emol och d'Kaart hei. An wann ech hei an engem Buch kucken, mir hunn punkto Schreinen hu mer den Nio grad gemeet, mä no um Tuerm stinn, musse mer just déi aner Säit vum Nio da e bësse ronderëm fléien, dann kéinte mer do och nach en aner Schrein elo maachen. Dat sinn am Fong déi Turm, Turm der Wüste, déi zwee, déi hei am Fong markéiert sinn, hat mer déi schonn ofgeschloss, denke ech, wa mer déi vläit, vläit maachen. Ech stoen hei grad e bëssen. Wann s de, wann s dech eng Kéier um Eroffale léiss an no lénks gees. No lénks, okay. Lénks ënnen, do war e Krokrätsel. Uh, Crocs, sammele mer déi och. Ah, hei de Würfel, okay. Voilà, dee Würfel muss de erofbréngen. Deen hunn ech deemools scho gemeet. Äh, deen ganz ënnen hinner? Ganz ënnen erof. Just kuck, dass e vläit net Rof, komplett rof. Sou, wann s du op d'Mauer do kucks. Ah jo, tatsächlech, do hu mer d'Rätsel. Okay. Och Crocs mussen hei eng Kéier rëm zur Geltung kommen. Ja, dat ass dann den éischte Croc vum Stream. Crocs Schlappen, ah ja. ja also Crocs Schlappen. Dir laacht vläicht elo, mee ech hunn Crocs gären u, wann s du doheem gemittlech sëtz, dat ass keng Ja, schlecht. bah, ech hat mer ee Moment iwwerluecht, dass ech meng och matbréngen. Ja. Na, ech hunn och doheem als Schlappen hunn ech halt déi Crocs-Dinger. Aus Target dann Team Croc eng Kéier ginn. Genau, genau. Du kriss vläicht bëssen en Doppel. Ja, do ass eisen éischten Zitterer. Ah, deen hu mer awer gutt Gemeeschtert. Oh nee, an do ass sou en Engel. Also ech si guer net fit fir géint déi Engelen ze kämpfen, mee do ass eisen Tuerm wou mer hi wëllen. Vläicht kënne mer do lo e bësse laanscht lafen, respektiv mir hunn och keng Äiswaff oder sou, ne? Nee, natierlech net. Gutt, da kucke mer emol, dass en eis net erwëscht. Wär och net schlecht, wa mer net als Fësch ronderëm lafen, mee villäicht och eis Rüstung undinn. Vun TL Merch Props Collaboration ass, mir schaffen drun. Wat TL Merch ugeet, ech soe just nächst Joer am Februar kanns eng Kéier e bësse gespaant sinn. Mir schaffen momentan. Do, do kënnt eppes Schéines, jo. Net nëmmen eppes, zwou oder souguer 3 Saachen, mir si scho e bëssen iwwerleeën. Mee virdrun probéiere mer einfach de Oliver elo Kleefe ze maachen. Jo. Bon, lo sinn ech entdeckt ginn. De Problem hei ze kämpfen ass halt den Elektroschock vun deene Fliedermais. Déi loosse mech natierlech d'Waff falen, dofir dass net sou gesch. Oh, oh, en ass souguer fein. E gëtt eis einfach e bëssen Abwind. Dat kascht e bëssen Stamina, mee eventuell. Hei verbrenne mer souguer. Mir hunn och keng Rüstung, déi eis schütze wäert. Dat heescht, dann hoffe mer, dass mer e bëssen eppes z'iessen hunn. Äh, mir hunn eppes géint Frost. Stamina hu mer och net. Okay. Dann hu mer e klenge Problem. Nice. Bah, ech lafen hei elo d'Déng erop, mee ech hu de Problem, ech hu keng Rüstung géint Hëtzt. Dat heescht eventuell, ech weess net méi wéi dat mat der Hëtzt funktionéiert, mee mir verléieren einfach Häerzer, ne? Verléieren Häerzer wann s de géint de Owend gees, ass et nëmmen esou waarm. Okay. Ass anscheinend mega schwéier mech ze verstoen, da kommen ech e bësse méi riwwer. Ja, komm einfach e bësse méi no. Also wéi gesot, mir hunn hei ee Mikro, deen eigentlech och vill ophëlt, mee ja. Dann maan ech kuerz, Moment. Dat ass da méi einfach, dass mer den Mikro sou e bëssen opdeelen. Wann et méi raschelt, deet mer leed, mee ech drécken elo eben déi Fauteuil hei erop. Ech maan just eppes, kanns dech just eng Sekonn muten, ech maan d'Rollen of, well et schon däischter ass. Ah jo, kee Problem. Also d'Auer ass gedréint ginn an et ass elo schon um 5 Auer owes däischter, dat gesi mer grad och hei. Bass du mute? Äh, nee, nach net, nach net. Do hänkt grad e bëssen, ah do, jo, sorry. Sou, an da si mer erëm do. Jo, ass e bëssen anescht ausser Haus ze streamen, well den Interface bëssen anescht ass vun OBS, mee ech hoffen, dass der elo mat der Sprooch, also mat der Stëmm dat e bëssen besser héiert. Sou, ech si lo méi op dem Eric seng Pelle hei. Zitterpilz geet direkt mat, well Zitterling brauch mer nach vill. Ech wäert definitiv mer Schutz géint Zitter huelen, fir géint de Boss ze kämpfen. An äh, jo, dir kënnt gäre lo mol Feedback ginn, wéi et lo ass. Lo héiert een mech an de Ben wahrscheinlech quasi Den- gläich haart. Oh, an do ass e Steve Krog. schreift mir am Discord grad dat selwecht vun der Auer gesot. So, das muss ich schon do gewinnen, ne? Do hannen hu mer e schéine Krog. Oh noes. Dee gënne mer eis och. Dat ass jo grad net all ze waarm, mee natierlech ass do nach esou en domme Geescht. An den Tuerm ass op der anerer Säit. Okay. Da kucke mer mol, dass mer iergendwéi hei laanscht kommen. Esou net. Wéi ass dat elo? Ass besser mam Sound? Héiert Dir mech elo besser? Ech kucken eng Kéier den. Ass elo besser. Croque Monsieur. Jo, ech weess net wéi ech Croque Monsieur gesot hunn. Mee jo, mat de Croques ass dat elo méi witzeg. Ass dat den Geescht deen Meteorschauer mécht? Jo, ass de Géigner. Okay. Yes. Ech hunn ech si ech si bësse falsch gelaf an ech weess net wou de Croc wou ech dee muss fannen. Äh, ja, aber das ass éischter ech deen e bësse vum Kurs ofkomm ass, mee. Geet mol fir dech drëms dass de eng Kaart Etapp fräischalts. méchs, do hunn mer all zwou eng Kaart fräigeschalt. Genau. Géint der vläit besser war. Wee freet sech da vun iech op Breath of the Wild 2? Also déi déi Breath of the Wild 1 gespillt hunn. Oh, an do gesi mer schonn den Titan. Oh. Ja, bei dir beweegt en sech nach, bei mir, dee steet einfach do ronderëm. Ah, du hues e scho besiegt, na Ech hunn ja, e scho okay, fäerdeg an okay. dofir steet e just ronderëm. Dat gëtt net cool fir deen herno fräizeschalten. Bei mir kënnt nach e ganze Story-Arc dozou. An ech weess d'Halschent net méi sou genau. Ech weess guer net méi wéi een un déi Kleeder kënnt. Mee bon, et war iergendwéi un enger Oase oder sou mengen ech. Richteg. De Witz ass, a mengem Let's Play sinn ech halt ni un déi Oase komm, well d'Welt halt sou grouss a fräi ass. Ech sinn einfach direkt bei dat Duerf gelaf an do souz ech do esou, ja gutt, lo sinn ech an der Wüste, awer ech kommen trotzdem net weider. Dann hunn ech missen nokucken, wat ech muss maachen an du krut ech raus, ah, du kriss iergendwou Fraekleeder, fir do ranzekommen. Den Oliver schreift, Nëmme Leit, déi Breath of the Wild 1 gespillt hunn, dierfe sech op den zweeten Deel freeën. Dat stëmmt. An ech hu mega Bock, schreift en. Nice. Jo, mir gefält et och, well et, ähm, na, ech hunn, ech hunn dat meng ech scho puer mol gesot, Breath of the Wild 1 ass sou lues, na, idyllesch, du hëls der deng Zäit fir ze reesen an Breath of the Wild 2 gëtt halt méi wëll, na, et ass méi chaotesch an de Link kann alles méi schnell eropkloteren. Dat gëtt wierklech cool. An den Oliver schreift nach, en huet méi Bock op Hollow, Hollow Knight Silksong, mhm. wat elo erauskënnt. An den Steve huet geschriwwen, tjo, da bleiwen ech dach sad, well hie wahrscheinlech Breath of the Wild guer net Ja, de Steve meng ech huet mo keng Switch leider. Schued. Sou, mir si beim Tuerm ukomm an äh, jo, ech menge mir benotzen direkt dann de Revali. Sou, mal erop. Und dann hu mer d'Kaart vun der Wüste. Dat ass scho mol ee ganz gudde Schrëtt, dee mer haut wollte man. Wann der an der Videobeschreibung kuckt, da wësst der ganz genau, wat mer haut sou eis virgeholl hunn. Ech TP mech drop an da kucken ech dat mat ech bei dem nächsten Tuerm schon plazéiert, also Schrein maache wëll. Et geet drëms, wat wat mer elo wat ech dem Eric bësse recommandéieren, dat hien probéiert d'Schreine esou gutt wéi méiglech haut da mol nach ze maachen, well da kritt e méi Häerz oder méi Ausdauer, wa méi zum Schluss vum Spill kommen, dat mer déi och brauchen. Genau. Äh, na, nach kuerz. Äh, ah, jo, du hues jo eng Switch. Ech vergiessen ëmmer, dass ech schonn eng Kéier mat dir Animal Crossing gespillt hunn. Deet mer wierklech leed. Äh, nach eng Kéier kuerz zum Sound. Kënnt der mer nach eng Kéier bestätegen, dass dat lo alles ähm, bësse besser verständlech ass? Dat wär ganz fein. Wat huet e geschriwwen? Ah, hat schon een sech geäussert. Okay, tipptopp. Ech weess net, ob s de hei kanns erkennen, mir sinn um Tuerm, mir virdrun den deen do hu mer gemeet an deen do läit da riets, Ah, dee läit lénkser riets. Hand. Dee, ah, deen ass direkt bei engem Stall. Dat ass den Schräin vun engem Stall, okay. Géif ech da ebe uroden, dat mer deen direkt maachen, well deen hues de alt erëm méi direkt an voilà. Genau. Ma dann denken ech lafe mer mol einfach dohinner. Ech denken et ass besser och fir iech dat mer lo am Ufank se direkt maachen. Dat hei gëtt nach mega cool. Dat hunn ech déck gefeiert. Mee dat kënne mer lo net maachen, mir sinn ze schwaach dofir. Äh, de Stall, gesäit een dee vun hei? Do ass d'Oase. Do ass d'Oase. Dat heescht de Stall ass kuerz virum Agang vun der Wüste, ne? Misst an déi Richtung goen. Kaart ass minus. Ja, dat gesäit dono aus. Ech mengen de Stall ass iergendwéi hei, ne? Also wann s du elo dohinner flitt, da misst een och also erëm den den ganze Programm héiere vun dem Schrein-Sucher, nenn ech emol einfach, well ech elo net op d'Wuert kommen. Genau, genau. Do mat den 8 Statue war och e coolt Rätsel. Also ech erënnere mech nach e bëssen u wat ech erlieft hat. Wéi gesot, ech hu meng ech dat och, ah do ass e Schrein, do gi mer hin. Ähm, ech hunn dat meng ech och schonn am Let's Play virun engem Joer gesot, wou ech ugefaangen hunn ze spillen. Ech wëll mat dësem Projet e bësse kucken, wéi de Replay-Facteur ass vun deem Spill, well déi éischt Kéier ze entdecken ass halt bombastesch. An d'Fro ass halt, wann ee schonn alles weess, na, wéi, wéi, wéi spillt sech dat eng zweet Kéier, ouni en Challenge ze setzen, well ech spille ganz gär dat Spill nach eng Kéier sou mat nëmme Bou benotzen oder wat weess ech, keng Rüstung benotzen an esou. Dat si sou mega cool Challengen, déi een sech setze kann. Mee natierlech ass dat och nëmme flott, wann een halt och déi eenzel Missioune gäre widderhëlt. An ech menge bei Breath of the Wild ass dat awer ganz gutt gelongen. Also dat spillt een awer ganz gären eng zweet Kéier oder eng drëtt Kéier. Sou, hei ass de Schräin, mee elo hunn ech äh, den Stall, mee ech hunn de Schräin e bëssen aus dem Aen verluer. Dee war och awer eng Hiwwel hei, oder? Also kann net allze wäit sinn, well de Stall huet normalerweis ëmmer sou eng Teleportméiglechkeet. En ass awer tatsächlech do uewen, oder? Ech mengen och, dat eng Etapp méi erop ass. Also, hei ginn ech zwar méi no bei de Schräin. Du weess also, ech hunn de Schräin ni, ni entdeckt, do wou s du elo bass. Goe mer mol einfach hei eng Eck erop. Gutt, dass mer de Rally halt scho gemaach. Ah! Bommentreffer. In der Zäit, wou s du deen do mol mëss, ginn ech emol erof mir dann dee Stall sichen, well deen hunn ech ni, deen hunn ech ni gemeet. Ma wësst der, wou ech nach ni wor? Ech wosst dat och laang Zäit net, dass et dat existéiert, mee et gëtt e Päerdefriedhof, wou ee seng doudeg Päerd widderbelebe kann. Ech war nach ni do, och a mengem Main Game. Ech war nach ni do. Also ech hunn och do d'100 Prozent nach net gepackt. Ech hunn d'Story duerch an d'DLCs all gemeet, mee ech war nach ni bei deem Päerdsfriedhof. Dat ass och cool. An Breath of the Wild entdeckt een dann och déi eng oder aner Saach nach enker nei. Ech mengen, elo wa muss iwwerleeën, ech war och nach ni do, mee elo muss ech éischter schreiwen. An salut Dino! Ah, salut Dino! Wéi geet et der? Wëllkomm am Stream. Äh, ja, ech kann mech nach so e bëssen drun erënneren. Hunn ech eng Waff? Ja, déi do. Schmeiß mer mol do drüber. Dat hängt engem Seel, wat mer wahrscheinlich lass musse schneiden. Ja, wie gutt, dass ech lo dofir gesuergt hunn, dass dat wackelt. Ja, bleif mal bis Fro ass, ob s de net souguer eng Feierwall-Runn dofir bräichs. Äh, ech mengen net onbedéngt. Ech mengen, dat Seel kann een duerchschneiden. Okay. Ja. Ich hab nix gesagt. Oh, de Fall kann man sogar erëm oprafen, dat ass gutt. Also Ressourcë sammeln ass wichteg a Breath of the Wild. Sinn schnell erëm fort. Jo, wéi soll ech soen, Lino, mir si grad am gaangen dat Spill erëm nei entdecken. An de klengen Tipp, dass de heiansdo erop muss kucken, fir hei déi Këscht ze fannen. Also, okay. Da kucke mer hei erop a falen do erof. So, hei beweegt sech eppes weiter. Dat ass schon d'Enn, oder? Ech mengen, dat ass schon. Ah, das ist eng Truh. Okay. Ech mengen, et gëtt souguer nach eng zweet, wann ech elo esou kucken. Mir hunn e klenge Schlëssel fonnt. Okay, dat war definitiv eng Story-Këscht. Ja, wann s de awer nach eng Kéier zréck, also sinn ech elo am falschen, du bass awer am Kéier nei schreiwen. Ja, ech sinn do. Am leschte Raum, géi dann do eng Kéier zréck an also komm, kann, kann se ran. Einfach d'Trapen eng Kéier erop. Trapen eng Kéier erop an da kucks de uewe riets. Do soll eng Truh sinn. Do natierlech nach eppes vläit ass. Mhm. Ich geh mal weiter. Oder ass et vläicht hei ënnen? Wenn se sech hei vläicht roffale loossen. Kann een déi Stee vläicht futti maachen? Hm. Nee, net. Du gesäis jo, du kanns eng Kéier vläicht bei der Luucht do, dass déi do säit. Ah, dat ass am anere Raum. Dat ass en anere Sall. Do gi mer lo hin. Okay. Kann natierlech och eis ufléinen, dat mir heiansdo d'Léisungsbuch dobäi hunn, mee et geet einfach drëms. Also jo, mir spillen et halt bësse méi, ech soe mol, ökonomesch, denken ech. Oh. Oh, oh, jo, oh, 100 Liewen. Oh, ökonomesch. Ah, dann huele mer Dat dat ass do. dat. Tipptopp. Sou schwiereg. Sou, äh, hei ass meng ech déi Trap, wou dann sech déi Truh Voilà. verstoppt gëtt. Also jo, mir wëlle lo net stonnelaang no Saache sichen an dann fanne mer awer näischt. Mir spillen dat lo e bëssen no engem Plang duerch, well mer schonn ze laang quasi hänke bliwwe sinn. Dat war zwar mussen d'Zelda jo och eng Kéier erëm befreien. Ja, d'Zelda muss jo och eng Kéier befreit ginn, och op Channel vun Team Lëtzebuerg. So, dat Rätsel ass geléist. An da si mer fäerdeg mat dem Schräin. Da kennt een natierlech, wann ee lo op der Kaart déi kleng Truh och dernieft huet, da weess een, dass een och all Truh fonnt huet. Misst an dësem Schräin awer de Fall sinn. Also et ass och, wann een déi Diskussioun mam Léisungsbuch eng Kéier kann ugoen, d'Spiller vu fréier par rapport zu haut, ass vill, vill méi dran hautzudaags. Du has natierlech och e Zelda wéi vum N64 oder sou, mee dat war manner Open-World-Gedöns, soen ech emol einfach. Du kanns méi. méi séier d'Saache fanne wéi hei, wou wierklech fir all Klengegkeet, also zemools Leit, déi da probéieren ouni Léisungsbuch all Croc do ze maachen, Respekt, Ech mengen, maan ech ech hunn net. dat, ech mengen, ech hunn dat och scho méi oft hei gesot, mee bei Ocarina of Time gëtt et ee Raum, deen ech esou krass feieren, well ech deen esou spéit réischt am Spill fonnt hunn, respektiv no Jore réischt, no etlechen Replays, dat ass am Vulkaneraum am héchste Stack vum Tempel, wou een eigentlech aus dem Temp vum Tempel aus net rakënnt, mee vum Vulkan, also vum Lach vum Vulkan muss ee sech rafale loossen. An dat geet och nëmme wann een déi Vogelscheuche-Lidder huet, dat heescht, datt ee sech mat der Vogelscheuche do ugrabbe kann. Dat huet mech zimmlech faszinéiert. Hunn ech cool fonnt. Ginn natierlech wahrscheinlech do Profien, déi dat alles direkt fonnt hunn an eise Croc. Ähm, ja, wéi gesot, ech hunn dat Rätsel leider laang ni geléist. Ech hunn ëmmer nëmme gesinn, okay, do gëtt et nach iergendwéi eng Truh, mee ech hu guer keng Ahnung, wéi ech do dru kommen. An jo, iergendwann hunn ech et da rausfonnt. An ech mengen, hei ass een, wann den Oliver nach am Stream ass, Dat ass däi Lieblingscharakter, souwäit ech weess, ne? De Kashiwa. Oh. Und dat ass eng laang Zäitchen deen och als Profilbild. Ass och e Ja, coole souguer op Charakter. op der Switch selwer huet nach ëmmer als Profil, wann ech mech net ieren. Ah. Ech gi mer dee Croc nach ech dat do mol net. Jo, kee Stress, kee Stress. Also bei de Crocs, ne, dat man mer natierlech net zu 100 Prozent. Dat sinn 900 Stéck an äh, fir do, ech spoilere lo, mee Gëllenen Scheisshaufen ze kréien, dat ass et mer dann net wäert. Dat giff mer wierklech just maachen, wann se wierklech giffe keng Spiller méi erausbréngen, wou Genau, Nintendo genau. free wier, mir eis giffe sou dout langweilen. Oder wann een eng Wett verléiert oder sou. Oder sou. No der Professor Eich Wett dann déi nächst. Ja. Sou, äh, mir sinn an der Wüste ukomm. Dat gëtt zwar e bëssen ätzend, meng ech, do duerchzelafen. Ech hoffe mir kommen schnell bei d'Oase. Leider wees ech net méi genau wéi een do un dat ganzt komm Du hues ass. elo gutt dat mat Kaarten, dat mer einfach de Wee Ja, mir ginn no d'Strooss fannen. duerch, wa mer net verbrennen. An ähm, wéi gesot, mir hu Frostmelonen am schlëmmste Fall baue mer e bësse Frost, also kache mer eis e bësse Frostschutz oder Hitzeschutz. Den Mel huet nach geschriww dat den säi Lieblingscharakter am Engleschten steet nëmmen e Kass. Ah Kass heescht e genau. Boah an dann surfen mer e bëssen duerch d'Wüste ne? Net herno gëtt et nach cool mat de Robben. Well mat mat hir hätt ee misse schwätzen oder? Nee okay. Oh awer do ass eng Truh. Ja ja sou unzitt ja dat dierft awer eigentlech kee Problem sinn also ech hoffen dass Just eng Kéier wann mer eng Kéier komplett off wieren, dann hu mer e klenge Problem um Technesch, well eis einfach Computer eng kleng Paus gebraucht huet. Et ass zwar bis elo nach ni geschitt, et geschitt just wann ech Videos ëmmer Renderen. Gerendert Dat hunn. hëlt awer och vill méi CPU ewech wéi dat Streamen elo, ne? Also. Oh, elo komme mer zum Titan. Do ass e schonn, de Werner Boris. Ech fannen en esou cool a gläichzäiteg ech haassen de Boss do bannen. Ech weess net wéi, also ech mengen et sinn awer vill Leit déi mat deem Boss Schwieregkeeten hunn. An jo, ech hunn relativ vill Schwieregkeete bei deem Boss. Wéi ass do är Experience am Chat? Hutt der och den Zidderer oder sidd dir E-Sportler a maacht dat easy? PC Kappwéi, PC schlofen. Jo. Also et misst klappen, mee ech warne just fir op eng Kéier komplett fort wieren. Ech hu mäi Glécksbringer matbruecht, also deen suergt dann dofir, dass dat net geschitt, eise Floink hei. Sinn mer net ganz sécher, mee wann s de Chance hues, kanns hei d'Kleeder esou duerch se kafen. Mä ech mengen dohanne steet dach deen ee Mann als Gerudo verkleet, dee gëtt engem dach d'Kleeder, oder? War dat Ech net si esou? mer net sécher dofir. Ech mengen dat war awer esou eppes. Ech weess nämlech, bei mengem éischten Playthrough hunn ech halt, war ech ni op der Oase hei. Ech war ni hei. Ech war op eemol bei der Gerudo-Stadt, awer ech war ni an der Oase hei. An ech hunn laang Zäit déi Kleeder einfach gesicht. Gi mer mol kucken. Ech mengen dee war iergendwéi beim Hotel hei um Daach vum. Voilà, den den Oliver schreift, du kanns dech uewen als Fra verkleeden. Uewen um Steen, mengt hien. Jo, uewen um Steen. Ma uewe steet jo deen deen anere Mann do, denken ech. Dat géif eis elo vill Zäit spueren, wa mer dat direkt. Jo, na instinktiv lafe mer elo dohinner, mee beim Blendspille weess een dat vläicht guer net. An jo, mee mir maachen halt esou en hallwe Speedrun. Sou, dee misst hei uewe stoen. Wat en natierlech net mécht. Dat ass da vläit de Punkt, dat mer. Muss de iergeppes triggere mengen ech, jo. Ok, ma ech denken, mir musse vläicht souguer bei d'Stad goen an dann ass se réischt do oder esou. Dann denken ech, gi mer mol kucken, wat si hei seet. Wer bist du? Ähm, bist etwa ein Voy? Ja schon. Hm, aber ein ziemlich mickriger. Dat ass esou witzeg, bei mir steet se einfach do scho ronderëm. Zesumme brauch. Ja, den Julian. Ähm, ja, also déi typesch Gerudo-Geschicht, na, do gi e Vollek aus nëmme Fraen an all 100 Joer gëtt en Mann gebuer. Leider war dat dat lescht Joer dann, jo, Monsieur Ganon. Oliver schreift, dee leeft mengen ech um Ufank nach um Wee ronderëm. Ah, ok. Um Wee fir an d'Stad. Dat kann duerchaus sinn. Ech mengen, mir musse bei d'Stad gesinn, dass mer do net rakommen an dann zréckkommen. Bon, ech kachen da mol einfach déi Frostmelon. Sinn eng Minutt séier fort. Jo, kee Stress. Ech kache mer e bësse Frostmelon. Ech weess net, wéi d'Rezepter sinn. Also, dat gëtt einfach e bëssen erfonnt. Wa mer elo eppes falsch maachen, maache mer eppes falsch. Wann net, dann net. Sou. Zwou Melounen, eng Banann. Klingt komisch, ist aber so. An déi kacht man dann einfach. Dat gesäit net no engem Frostschutz aus. Da schmeissen wir mal einfach eng Frostmelone ran. Wann ech géif hei och lo net ze vill Back, äh, Backseat Gaming man, ne? Wéi gesot, ech wëll dat e bësse sou experimentéieren, awer ech weess net, vläicht hu mer jo absolut Profien, ah kuck, do ass jo e Sonneschutz, mir hunn jo vläicht absolut Profien am, äh, am Chat, déi d'Spill in an auswenneg kennen, wahrscheinlech deen een oder anere Speedrunner, na Oliver? Ech wëll vun dir e Speedrun vun deem Spill gesinn. By the way, wa mer scho beim Thema sinn, ja ech weess Uni a sou, mee ja wéini kënnt mol rëm e Speedrun? Egal wéi Spill. Also och ähm, dat lescht äh, Numm vergiess. Fuck. Äh, Celeste äh, war mega geile Speedrun. Dat has meng ech jo souguer nach op der EMS oder wéi heescht dat äh, gespillt. Oder ESM, ne? European Speedrun Marathon, oder? An ech menge mir lafe mol einfach bei de Schräin, mee hei gëtt et relativ schnell kal. Ech weess net, ech mengen souguer eis Kleeder schützen dovun net wierklech, mee ech di mol alles un. Jo, nach geet et. Äh. Mengen net dass ech weess wéi een hei kacht. Ok jo na ech hunn et gi vill Rezepter déi ech och nach ni gekacht hunn a Zelda. Et kann een souguer Kuch an esou déck flott Saache man. Oh, verschwend lo net meng Zäit hei. Ech bréngen dech einfach mam Hummer ëm oder mat der Lanz. Ja genau. Ja, nice. Dat ass dat wat ech an der Wüste haassen, de Stroumeffekt deen alles fale léisst. Ass wierklech net cool. Ech gesinn och den nächste Schrein ass jo höchstwahrscheinlech nach. Jo genau, da kënne mer mal direkt bei d'Wüste reesen. Du has och nach e Voi oder eng, wéi heeschen scho méi d'weiblech Gerudoen? Voi ass jo de Mann an Wa ass meng d'Fra, oder? Ah, ech weess et net méi genau, mee mir léieren dat sécher demnächst kennen. Allein nach Frostmelonen, dat sinn zwar keng Kürbisser, mee mir huelen se trotzdem mat. Also wéi gesot, wa mer Kürbisser fannen, déi gi mat haut. Ah, an dat Ganzt mat der Jägerbande kënnt och nach, ja. Wüstekapitele sinn schon zimmlech cool. Not. Not. Bis engem gewësse Punkt sinn se cool. Fir iech si se cool an nozekucke, fir eis äh, gëtt et bësse méi. Cool. So, mir surfen mol einfach dohinner. Dat ass cool. Herno mat der Robb ass nach besser. An da si mer beim Schräin. Dat heescht, mir komme ganz easy mol bei d'Stad. Äh, do steet och nach iergendeen, deen do net ra kann, oder? Ja, deen huet souguer eng Quest fir eis. Ass dat net souguer eng Story-Quest? De Benjamin. Bist du am Glotzen? Was? Niemals. Ich bin Kaufmann. Ja. Wat dee genau vun eis wëll. Dat Gesetz ass souguer en Hauptziel. Männer verboten. Okay, dann ass wahrscheinlich die Persoun demnächst bei der Oase unzetreffen. Du hues grad näischt fir d'Speedrun iwwreg. Okay, ass schued, ne? War natierlech ëmmer cool, mee bon. Dann halt net. Speedrun ass einfach e Punkt wann s de Zäit méi hues. Ja, dann ja, ass natierlech kloer. Sou, äh, dee Schräin, dee kennen ech och nach, deen ass och zimmlech cool. Dass mer einfach déi ganz Kabele matenee verbannen. An dann léise mer dat schéint Rätsel. Sou, déi Würfel hei irgendwie plazéieren. An da brauchen wir nach eent Eisestéck. Mir kënnen nämlech, dat ass nämlech dat Coolt un Breath of the Wild, mir kënnen elo einfach eis Waff fale loossen. Äh, dat geet eigentlich och am Schnellmenü, oder? Geet dat net? Muss se erëm geheie wahrscheinlech, oder? Ja, beim Geheie ginn se futti. Et kann een se mengen och fale loossen, mä anscheinend nëmmen aus dem Menü aus. Okay, mä dann huele mer mol einfach wegwerfen. Dann huele mer déi. Dat ass dat Coolt, well da kann man sou einfach metallen Waffen notzen fir déi ganz Kabel nei ze verbannen. Ja, Sauerei. So, und da können wir uns die Truhe gönnen. Muss mal hei e Fass stellen. Lädt das gut? Ja, sieht ja nicht so aus. Ne, da braucht man dann als Waffen noch ein Kerl. Kënnt wuel guer net drun an et gëtt virgeleet, dat kann ech scho fannen. Sou, an domat ass d'Dier op. An och dat ass natierlech eng Metallentruh. Zéie mer da mol raus. Brauche mer definitiv nach. An do kann man Elektroschwert. Ah, ist cool. So, eis Waff packen wir dann auch mal nees an. Waffe, ah, Waffentasche ist voll. Okay, ja, da sammeln wir wahrscheinlich aber den einen oder anderen Krog. Ja, die sind auch do für eis Waffentasche ein bisschen zu vergrößern. Das wäre natürlich auch nicht schlecht. So, auf der anderen Seite verbannen wir auch, brauchen wir noch einen großen Würfel, den ist da dran. An hei hu mer e ganze Wee mat Kabelen, okay. Oh, mol all gutt déi metalle Géigestänn op déi aner Säit. E gudden, Steve. Bis méi spéit. Gudden Appetit, Steve. So, an do. Wann de Dino nach am Chat ass, kéint Dir seng Pikachu-Kaarten hei opferen an eis e bëssen Elektrizitéit schenken. Ech hat do de leschten Opening gekuckt mat dem mat der Kaart hannen am Hannergrond mat de ville Pikachuen drop. Déi ass sou cool. Grouss Kaart meinst du, ne? Ja, also den hat se sou am Hannergrond stoen. Ja. Ja, wierklech schéin. Ja, dat ass och nach e Pak, also wann ech deen eng Kéier gesinn, dee gönn ech mer och, well einfach déi all déi Pikachus op enger Kaart drop. A kleng Kaarten hues de wierklech da sou 4 Stéck, wou se dann grouss erginn. Ah, ah, oh Gott, okay. Krass. So, äh, ich meng de Würfel muss nach net unbedingt do stoen. Das wird ich mal hei gebraucht. Ähm, ja. So fällt ihnen an der Spiel schon durch. Und da sind neue Würfel. Ja, ech mengen hei och, ech sinn ni drop komm, dass d'Waffen och sou komplex sinn. Ja, also ech sinn och keen, äh, deen dat erfonnt huet, mee ech hunn dat halt am Internet gesinn an jo, zënter deem benotzen ech dat halt och. Oliver schreift, Wann ech awer Zäit hätt, géif ech probably Spectre Knight Campaign vum Shovel Knight speedrunnen. Ah, Dat wäert ech och vläit eng Kéier, mee do ass den Hunger schonn ausgaang, mee dann eréischt vill méi spéit. Also ja, Oliver, du merkst och momentan, dat do en anere Wand bléist, net dass du mengs, dat do nee bass oder sou. D'Lycéeszäit war ni eng besser, eng méi gemittlech. Wann s de herno schaffe gees, sees de nach eppes aneschtes. Dat klengen Spoiler och vun mir, kann dat och Spoiler, Spoiler of real life. Real life ass herno futsch och jeder kann net dovunner sangen. Äh, dat ass leider esou. Kéint mer dann einfach net zu, zu, zu Spilltester sinn alleguerten. Gell. Dat ass einfach net dran. Bah, woubäi och dat, ne, natierlech als Beruff net sou einfach ass. Ech meng, do muss een och ëmmer up to date sinn. An äh, natierlech och d'Spiller alle gespillt hunn. An jo. Dat hëlt natierlech och Zäit fort. Do si wahrscheinlech och Spiller derbäi, déi een halt net onbedéngt wëllt spillen, awer dann gezwongen ass ze mussen. So. Was meinst du FIFA? Ja, zum Beispiel halt aus menger Sicht, ja. So, probieren wir ran. Ah, Voi. Okay. Voi ass den Mann. D'Fra ass dann äh, Ja. Wa Wahi? Oder Wei? Oder Ah, Wei? kann gut sinn, dat gesi mer elo gläich. Oh, domat si mer da Do gi schon mer da raus, verdammt. gell, zu Happy Halloween, do gesi mer et. Äh, Ja, mir verkleeden eis haut souguer. äh, maja. Zwar net lo all ze grujeleg, mee jo, och de Link verkleet sech dann. Ma da denken ech, oh, do ass en Tuerm. Kann mer eis deen eventuell markéieren? Dat ass dee coolen Tuerm mat der Sonnenauer, ne? Ähm, porte mer eis mol einfach erëm zréck an da kucke mer, ob deen een lo do ass, respektiv mir liese mol déi Haaptzil-Quest, déi mer kruten vum Benjamin. Ech weess nämlech iergendwéi, ech weess net, ob dat eng Story-Quest war, mee iergendwou muss mat Äis duerch d'Wüste lafen an esou. Mee ech mengen, dat geet alles drëms, fir d'Vollek Den frou Oliver ze schreift maachen. nach, Mee wann deng Videospiller op eemol Deel vun engem Beruff sinn, ass dat guer net sou cool. Dat hat mer e bëssen ugedeit. An da Fraekleeder si schonn zimmlech grujeleg. Also jo, deem wat s de undees. Okay, okay. Ja, gutt. Äh, wat well ech kucken? Genau, ech well Tagebuch lesen. Äh, Männer verboten. Du hast erfahren, dass es im Wüstenbazar einen Mann geben soll. Ah, okay. Voilà, Ja, dann ass maja, dee dann ass dee jo getriggert. schon do. Dann lafe mer do nach enke schnell hin. Ech weess guer net, hunn ech e Päerd? Dat musst dir mir Ech soen, mengen ech net. weess et net. Okay. Hunn ech Ech nach hat keen och krut. selwer mengt, mee ech hunn dee si verluer. Also dat ass och Lost, Okay. Lost in the, in the Wild. D'Epona ass och net hei als Amiibo, oder? Äh, Kritt nee, en dee, dee iergendwéi e Charakter hunn ech Päerd ni. geschenkt? Kanns eng Kéier do rakucken, äh, beim, beim Dingens gesäis de et. Äh, nee, do stinn nëmmen déi 4 Helden. Nee, ech hunn an der Vitrinn en Ah, an der Schwäert do Vitrinn. uewen. Ah, jo, du hues No, déi. waart, pass mol op, ech hunn do, do ass, do steet de Schwäert nach. Also ech brauch d'Päerd elo net, mir si elo gläich Mee dach, do, ech hunn mee. do effektiv d'Link Mam Päerd stoen. Wosst ech mol selwer net. Hunn ech dat haut och erëm selwer geléiert vu mengem, sou wanns de 100 Amiibosbäll an der Kummer stoen hues, kanns dat jo mol och erëm eng Kéier verpenne soen ech mol einfach. Sou, da lafe mir elo einfach d'Strooss laanscht. An da komme mir bei déi Oase un. Et ass jo de Moment och eng gutt Temperatur. Ech mengen, et ass. Ech muss oppassen, dass an déi richteg. Richtung leefs, ne? Nee, ech mengen, ech sinn elo schonn déi falsch. Ja, ech lafen och schonn an déi falsch. Nice. An wa mer eng Statue iergendwou begéinen, bieden ech definitiv fir e bëssen Ausdauer. Ech mengen Ausdauer ass net schlecht ze hunn, well mer duerch d'Rüstung vill Häerzen nach kënne bäikréien an esou. En plus hu mir jo dee One-Up, soen ech elo mol, vum vum Joé sengem Lieblingscharakter, ech weess net méi wéi en heescht, Mipha, genau. Jo, déi healt eis halt Ech ka mer gutt virstellen, dass de fir en all Schrein Seng Statue Fir all Boss. Fir all Boss. Eng Kéier nach e puer Amiibos ausgehängt als Backup. Ah esou, jo definitiv. Dat kënne mer zwar och nëmmen eemol den Dag man. Dich, also ja, ech weess net wéi dat gezielt D'Fro ass gëtt. déi ech mir elo stellen, wann s du meng elo hei agescannt hues, du gees elo an d'Heem goen an du scanns deng an, dat misst da erëm klappen, ne? Kéint eventuell goen, jo. Sou, elo wësst der wisou den Old den Erik haut heihinner komm ass, fir do heavy ze grinden, fir méi Items ze hunn. Ma ech hunn meng Helden do nach ni ausgepaakt, déi sinn ëmmer original verpaakt, meng 4 Amiibos, Du meng hoffs Hecken. drop, datt dat eng Kéier esou 10.000 Euro Dat gëtt eng Kéier 10.000 Euro, genau. Wéi d'Glura-Kaart vu Pokémon. Genau, genau. Ech wäerten dofir sinn déi vill ze produzéiert gi Ja, Kaart ech mat zum mengen och, Glura. genau, déi kréie och nach ëmmer Reruns an esou. Sou, lo missten do uewe stoen, respektiv hei ronderëm lafen. Mengen zwar, den ass ëmmer do uewen. A lo gëtt da sou e spooky Moment vum Livestream geschwë, wann der den Eric dann a Fraekostüm hei souzesoe gesitt. Do gi mer eis verkleeden. Dat war wierklech, do hunn ech mir wierklech geduecht, dat war richteg gutt originell gemeet vun den Entwéckler, well ech mengen net, datt an engem Spill virdrun ass sech mol als Fra eescht sou misst verkleeden. Nee, dat war nach ni bei Zelda. Ech hunn halt aner Saache geduecht, well ech stoung halt do an ech hunn mer geduecht, okay, wéi kommen ech do ran? Awer ech sinn ni drop komm, dass de Link sech eventuell kéint verkleeden. Ech hu geduecht, et kéint een tatsächlech den weibleche Link, also Linkle, iergendwann spillen an ja, nee, deem war halt net sou. An do ass se schonn. Madamsch. Ah, Merd. Hunn ech anscheinend kee schéint Kompliment ginn. Ah nee, déi kascht. Ah nee, déi kascht. Okay, ass net schlëmm, mir hu jo deen Opal do gesammelt, da verkafe mer dee lo ganz schnell. Ech meng, dee gëtt 10.000 Rubinen. Kleeder kaschte Scheisse. Da kritt een näischt fir näischt. So, bei wem kann ee verkafen? Kann ee bei dir verkafen? Kauf von mir. Muss das sein? Äh, ja. Ma dann verkaufen wir ein bisschen Edelstein, die hu sowieso net vill Bedeutung a Zelda, déi si wierklech do fir ze verkafen, wéi de Bernstein hei. Schmeißen wir mol einfach raus. So. Voilà, an dat ass da scho genuch. Tipptopp. Kann och ëmmer rëm farme goen, dee spawnt meng ech all puer Deeg rëm. Oh, kuck hei Ech menge souguer wann s de dee Steen Déngens do vun der vun der Feierebene hëls, deen huet och en Opalen als Amiibo dran. Ah sou, okay. Aus der Feierwelt nennen ech dat ass elo casual wéi ech dat definéieren. Äh, dat mat deem verbonnen ech elo. Ech hunn d'Nimm wierklech, well ech och iwwer déi Joer net gespillt hunn, déi Nimm hunn ech schonn all vergiess. Ech weess just, dat de Link Link ass an d'Zelda Zelda, Gandalf oder sou an dann hunn ech an éischt Schüler e bësse loss liewenswéi. Sou. Mir hunn dat Geld elo krut, dat heescht da kann mer elo schéin eise Kostüm fir Halloween kafen. Hutt Dir Iech schonn eng Kéier fir Halloween verkleet? Wann jo, als wat? Ech éierlech gesot nach ni. An elo net erféieren. Ja, elo si mer d'Zelda. De Zelda. Dat war wierklech e Moment, do hunn ech geduecht, oh mäi Gott, what? Dass do hunn se et gutt gemeet. Dat Fiest ass, déi Kleeder, déi hunn wéineg Rüstung, dat heescht, et ass direkt méi schwéier An och deen do Moment war elo witzeg, wou s de dann de Baart gesinn hues. Weird. Well de Link huet bëssen elo scho geschwärmt vun där Madämmchen do. Elo huet e realiséiert, dat et keng Madämmche war. Sou, elo kënne mer eis op de Wee an d'Stad man. Si mer scho gutt virukomm. Schräiméisseg ass et an der Wüst e bësse méi mau. Déi sinn alleguer e bësse bei Rätselen an esou e bësse verbreet. Do ass zwar den Tuerm, dee behale mer am Aen. Dee lafe mer awer storyméisseg, meng ech, souwisou nach eng Kéier dohinner. Schon do sou eppes, ech ahnen eppes, dat do deen do Eck net sou cool fir eis gëtt. Ah ja. Mam Stëbs do alles. Ja, ja, an och do déi Sailen do hannen, déi gefale mer guer net. Do war wierklech e Punkt, ech weess net méi wat genau ass, mee ech hu laang do geflucht. Sou, dat do sammele mer an. Zitterfrucht, well ech bereede mech op de Boss ganz aneschtes ga vir. Do ginn ech mat ganz vill Iesse ran. Ah, elo kommt schon de Kaktus. Kann ech de Kaktus ëmbréngen? Ah jo, kann ech. Lol. Ween huet de Kaktus ëmbruecht? Déi Quote huet der dann och elo héieren. Mord un engem Kaktus hei um Live um Team Lëtzebuerg YouTube Channel an um Livestream. Genau. Hashtag Kaktus, Pray for Cactus oder sou. Free Cactus. Free Cactus. Och op Halloween muss de Kaktus halt eng Kéier dru gleewen. An hei läit eng Frostmelone. Nee, hu mer scho gepléckt. Ja, ech hätt mech och kéinte porten, mee okay, mir reesen halt och e bëssen. Mir spillen hei op Zäit. Wa mer awer bis elo, mir si jo knapps eng Stonn am Gaang, mengen ech, wann ech eng Kéier sou kucken, mir sinn awer scho gutt virukomm. Jo. Mir hu scho bal 3, 4, wann net souguer 5 Schreiner gemeet. Also ech soe mol, den éischte Véirel vun der Wüst hu mer elo schonn hanner eis. Plus bedenk, du hues bannen do nach eng Statue, wou s de kanns eng Kéier bieden, da kanns de dir och scho erëm Ausdauer oder en Häerz da erëm gënnen. Genau. An do sinn déi cool Robben, op déi freen ech mech, dat gëtt sou nice. Du, du, du schwëmms dann der Wüst mat deene ronderëm. Surfen, jo, genau. Oh, elo däerfe mer einfach duerch, hä? Oh! Ah jo, wat ech eng Kéier probéiert hunn, meng ech, ech hat eng Box ausgedruckt, ech meng dat gëllt och nach. Spéider wann een de Gerudo-Helm huet, kann een och mat dem Gerudo-Helm um Kapp einfach ran. Äh, jo, ech meng mir mussen direkt bei d'Prinzessin lafen. Ah, woubäi, mir hunn deen een, mir mussen nach mat deem Dude schwätzen. Do kann een d'Glidd am Wäisse kafen. Den Dude steet jo normalerweis nach ëmmer hei. Ah nee, den ass och fort. Okay. Bon, da si mer elo an der Stad. A renne mol direkt bei den nächste Storystrang. Si war och nach e bësse wichteg, mee eréischt nom Boss. Ech hu grad probéiert bei mir fir dat ech mat enger aner Box do ra ginn, dat klappt wierklech net. Ah, dat klappt net. Du muss allen 3 unhunn, okay. soss bass de schonn outarmed. Wéi datt ech fannen eng Box klappt net. Sou, an do ass d'Prinzessin, ech mengen do gëtt lo e bësse Cutscene. Du bass net sou den Halloween Mensch, ja also ech och net ne, also na sou Livestreams man ech halt, awer ech rennen och net op Baler oder sou. Hm. Eine Hylianerin? Sag schon, was willst du von mir? Oh, da hast du aber etwas höchst Interessantes dabei. Den Oliver schreift och grad, wéinst sinn d'Kleeder Corona-konform. Genau, mat Mask ënnerwee. Tiptop. Du hues einfach eng Mask un. Also. Dat ass vläicht och dat, an an Hyrule sinn d'Männer nach net geimpft an d'Frae schonn, déi däerfen dann hei eran. An de Link huet natierlech säin Handy net derbäi, wou säi QR-Code drop ass. Pickege Buttek schreift hien. Pickege Buttek. An ech si grad och op där do Plaz, a mir ass déi Kinnigin scho guer net méi do. Ech mengen déi déi leeft laanscht bis zum Schluss ronderëm. Äh, jo, déi steet meng ech Dobaussen. op der Wüste iergendwou, jo. Hues du den Helm dann och scho krut? Deen hunn ech un, dat ass jo dee géint den Donner, deen dech Ja, schützt. genau Ja, ja, deen, ja, deen, ja. deen ass wichteg herno, och wann s dann bei Donnerwieder um Tour bass. Ja, Problem ass, dee kënne mer net kréie virum Boss, Ja. well dofir muss een all Story-Quest vun der Wüste hunn. Ja, hei ass e bësse Story, ne? Ech liesen dat elo net vir. Ähm, et geet natierlech ëm d'Schwäert an déi 4 Recken. Ech mengen, d'Prinzessin weess souwisou schonn, dass mer net äh, Hylianerin sinn, mee tatsächlech den Link. Ja, den Schrein muss man och nach machen, ne? Den Meisterschwert freischalten an so, ohne Rüstung an so. Dat gëtt och nach witzeg. Ich muss soen, et fënnt een awer ganz schnell an d'Spill erëm eran. Also Wosa och mega nice Charakter schreift. Yes, also ech fannen all Charakter an Breath of the Wild relativ cool. Bis op de Revali am Ufank fannen ech dee bëssen zickeg, ne, well en halt ëmmer sou ugëtt, awer spéider weist en jo awer och e bësse Charakter an gëtt dann awer zou, dass de Link awer ganz ok ass. Deen eenzegen dee mech bësse stéiert ass halt d'Zelda selwer, wat e bëssen, keng Ahnung, komesch heiansdo agéiert. Bon, ähm, ech weess net, wou muss mer lo hin? Mir kruten eng nei Missioun, die Anführerin des Gerudo. Äh, ah ja, mir mussen, genau, mir musse jo bei die Banditen, dat heescht, mir musse lo, ech mengen, dat war lénks vun der Stad. Mir musse bei den Trainingsplaz, war iergendwou hei. d'Kaart opmëchs, misst du esouguer gesi wou s de genau hi muss. Ah jo, de Punkt deen weist mer et genau. Also Ok, ech, jo ech hunn d'Stad nach am Kapp, well ech war hei ganz oft, well dat ass am Fong dat eenzegt Gebitt wou ech d'Missiounen alleguer gemeet hunn, fir un den Helm ze kommen. Muss ech mat dir schwätzen? Jo. Ja, also sie schwätzen, Kampf géint Yiga-Bande. Yiga-Bande sinn déi béis Oh, dat, Sheikah. dat Tal do, dat ass hunn ech sou en Trauma dovun. Ja, das. Ech mein, ech man meng Switch da aus an ech kucken just no. Ech, dat war wierklech Horror fir mech. Keng Ahnung, ech weess net firwat, mee ech sinn net eens ginn. Do muss man Kalzer Tal. Ähm, hu mer dat schon op der Kaart? Normal ass net, well mer do nach net woren. Dat heescht, du muss elo awer deen een Tuerm da Ech do. denke mir ginn den Tuerm sichen, Ja. well esou kënne mer dann e bëssen erkunden. Ech wollt iech mol grad stellen, ob s de, wann s de op den alen Tuerm gees, net besser do vun der Loft aus dohinner vläit kënns. Hm, ass bësse wäit. Eventuell bereese mer. Hm. Ech denke mir ginn. Ah, ech mengen mir ginn einfach duerch d'Wüste. Okay. A fannen dann hei nach deen een oder aneren Schräin, respektiv Items. Well de Problem ass, wa mer ëmmer teleportéieren, hu mer net genuch Items fir de Final Boss oder esou. Also ech si wierklech net gutt an deem Spill, dat heescht ech brauch meng Items, also meng Äerdbeeren déi ech dann iessen oder wat weess ech. A wa mer den Dénge giffe begéinen, den den Croc-Dude do, ech weess net méi wéi deen heescht. Ech muss zouginn, ech hunn ni an der Wüst ugetraff, mengen ech. Ech hunn. Ah, op jidde Fall, wa mer dee fannen, dann géif ech bei deem och ganz gär meng Täsch nach eng Kéier vergréisseren. Vläicht fanne mer jo deen een oder anere Croc ënnerwee. Iergendwou do uewe, mengen ech, war nach e Croc hannert dem Waasserfall, oder? Iergendwou do. Wëlls du elo siche goen? Ah, wa mer enker zréckkommen. Wa mer zréckkommen. Ja. Soss renne mer erëm ze vill, zwou Stonnen hin an hier an hu kee Plang. Äh, einfach elo straight. Ah, do ass jo d'Kalzer Tal souguer. Dat ass souguer op der Kaart markéiert. Ja, da renne mer mol do einfach dohinner. Surfe wär natierlech méi cool. Kann ee sech eng Robbe kafen? Weess dat een? Du bass elo de Zel den Zelda. Ech sinn elo den Zelda. De Meme, deen, deen einfach ni. Ja, Mol kucken, ob mech meng äh, Robbe kafe kann. Ech mengen net, mee. Ah, ass mo guer net do. Okay, och cool. Jetzt Corona zou. Ah nee, do ass eng. Spons ist net. Ich will awer net méi wien déi gefaangen huet. Muss een do einfach rareffen? Oder kann een, ja, déi kann een net kréien, ne? Muss halt lounen. Da wat? Hei meng ech op der anerer Säit ass d'Geschäft, oder? Ja, genau. So, das kascht bestimmt lo méi wéi... Ah, 20 Rubine. Ah, tipptopp. Äh, wat ass 50? Ah, de Schild, ja, nee, dat brauch man net. Wir brauchen eng Sandrobbe. Ich robbe. Wie wird gerobbt? Nee, ich robbe. Tipptopp. Muss ich lo en Tutorial man oder kann ich einfach fort? Nee, ich kann fort. Tipptopp. So, dann geht lo ganz schnell an d'Kalzertal. Ah, so reest et sech nach vill besser. Dat géif ech och man, wann ech an der Wüste géif eng Vakanz man. Dat wär cool. Oh, do ass eng Truh. Ja, gutt. Kéint och fake sinn. Pass op, déi Truhe sinn heiansdo fake. Ech sinn Ja, grad selwer ja. féiert ginn. Also Halloween Genau. ass elo net bis schaut, mee ech hunn eng Kéier domm dra gehat. Sou, Kalzertal, kuerz op d'Kaart kucken. Mir Dat ass en sinn um gudde richtege Wee, Wee. Jo, tiptop. Hei ass souguer d'Giga-Bande schonn. Do kënne mer och ganz vill Banannen sammelen, dat ass och cool. Bananne si sou e gutt Uebst an Breath of the Wild. Ech verlaangen einfach schnell en Switch. Auswählen. Du, du, also net, ob ech deen nach kann nospillen, well ech denken, Äh, ech mengen net, nee. Déi si jo alleguer lo verdriwwen do an esou. Ech muss scho soen, du hues den Dréi eraus mat der Robbe do. Jo. Sou, hei kënnt e bësse Steng op de Kapp. An da si mer och geschwënn do. Ech weess net méi, ob een hei däerf entdeckt ginn oder net. Sou, hei geet och souwisou mat der Robbe net méi weiter. Hei kann ech erofklammen. Jo, okay. So, vläicht hei e bëssen méi eng liicht Waff huelen. Ass dat en een Aarm? Ja. Ech mengen net, dat hei e Schrein gouf an der Géigend vun dem do Tal, oder? Äh, ech weess et net. Eventuell gëtt et een, awer ech mengen, dee fanne mer elo direkt net. Oh. Ich weiß, wat mer vergiess hunn, eis Ausdauer ze erhéijen. Ja, bo gutt, mir, mir vergiessen ëmmer erëm, dass mer de Rivali hunn. Ich weess net firwat. Sou praktesch. Ah, liicht do net souguer e Schräin dohannen? Ech hat elo ee Moment geduecht. Postlibelle, och interessant. Oh nee, do si Jäger. Ja, déi verfolgen eis demnächst aus a ganz Hyrule. Kanns du deene Pfeiler och farmen? Äh, ech menge jo. Ech menge bei deene kann ee farmen. Oh, okay. Nee. Dat net so ech, well et Ech menge bei de Knochen-Goblins kann ee se Ja, farmen. do kanns du kréien. Ech menge hei muss iech nach do fänkt lo kuerz sammelen. Jo, ech ignoréieren dir gekonnt. Well géint déi ze kämpfen ass wierklech net einfach. 3 ass souguer e bëssen ätzend. Du hues gutt Reaktioun mat dem Schëld. Dat hunn ech bëssen ëmmer blann do duerchgelaf, do sinn ech dann ugestuerwen. Oh lol. Lol. Hä? Wo gutt den Holzpfeiler? Ech hunn emol net opgerafft. Jo, an hei ass dann dee Schatz iergendwou, ne? Dee geklaut ginn ass. Genau. Dat hu mer och mat. Ah, nee, dat ass eng Fakel. Bou. Deen souguer méi staark ass, wéi deen, dee mer de Moment hunn. An do hu mer nach Plaz. Okay. Wéi war dat hei scho méi? Ach nee, dech wëll mer net hunn. Äh, mir muss hei déi eenzel Rätsele man, oder? Schon eng Schwertbanane. Lauf mal hei rop. Haben wir zwar Items mehr, das kann man alles nicht oprafen. Ja, ich gucke grad. Die sind all un. Gucken wir an enker Log. Falsche Knöpfchen. Sammle auf dem Übungsplatz weitere Informationen und mach dich dann zum. Oh nee, mir sind zu früh hei. Also, nee, Moment, wir, wir können trotzdem machen. Weiß das ja alles op. Ech weess just net méi wéi dat hei weidergaangen ass. Eventuell ass iergends eng Mauer fake, oder? Kann déi opmachen? Soss muss man do vläicht kuerz an d'Lösungsbuch kucken. Ech kucken dat gär. Wéi et hei weidergeet, wann een d'Ritteren net gemeet huet. Ech maache just d'Pauss Luucht op, well ech soss näischt gelies kréien. Jo, okay, ech alles gutt. Et wier schon hei spooky däischter. Ausser den Chat weess wéi et weider geet, ne? Dir kann dat och gären erwähnen. Do hunn ech lo näischt géint Backseat Gaming. Äh, ah, déi Këschte kann ech scho mol réckelen. Kann déi och futti man? Oh, okay, wann näischt geet, einfach alles futti man. Prolog kann ech hei. So, ich schmeiß mal irgend Waff fort, die wir nicht brauchen. Die huet zwar gut Stats. Ah, d'Lanz ka fort. Die antik Lanze kriegt se so überall. Muss d'Fakel benotzen, klengen Tipp. Muss d'Fakel benotzen. Okay. Dann gucken wir mal. Hm. Fakel benutzen. Ah, muss ich die Dinger do verbrennen? War grad sprangen. Lol. Direkt de richtegen Agang. Ah! War just mat denger Fakel op. Ja. Ja, dat war anscheinend schon de richtegen, ausser et gi puer Agäng. Ah. So, dat Hätt ich ass gesot. sou einfach war dann awer net. Mee den Tipp ginn ech dann dann. Jo, bon. Dann kucke mer mol, wat Dat mer ass nach och, sou dat ass fannen. och gutt gemeet, well dat ënnescht hätt ech gemengt, dat wär wéi Steen oder sou, dat einfach. Ja, ja. Äh, ech warn dech vir, mir hunn nach keng weider Fakel, ne? Ah, do hanne steet nach eng, oder? Wat? Ech hoffe Okay, fir dann dech. äh, pass mal Well lo mol e soss bëssen op. haben wir ein Problem hier. Oder du muss jo richtig Ah, da verbrennen ech lo alles an dann entwéckelen ech alles. Ich weiß gar nicht, wat de Schatz ass. De Schatz ass tatsächlich den Helm, ne? Ja. Voilà, du hast verstoppt dann fonnt an da maan ech eis Luut erëm aus. An Chance dat mer net mussen zréck ëmmer op den Übungsfeld do Tester oder sou maachen. Ech hoffen et ass elo den Helm fir dech. Äh nee. Dat heescht do kucke mer vläit nach eng weider déi mir mussen kréien ne. So, mir mussen d'Trap rop, jo. Genau, hei muss man oppassen, well hei gi mer rausgeit, wa mer entdeckt ginn. Muss man ganz roueg sinn. Muss man ganz bëss machen. Ganz roueg. Op meng Kaz gefält mir och ëmmer. Déi kuckt, ma gi mer erwëscht. Däerf ech eigentlech hei, hei däerf ech och als Link ronderëm lafen, ne? Ech menge schonn. Well ech hätt léiwer e bësse méi Du Rüstung. hues nach net déi Ninja-Dénger, oder déi Äh, Schleifsténgen. nee, nee, déi hunn ech Dat nach wär net. jo gutt gewiescht. Mee hei ass elo e bëssen Donkey Kong-Modus, well se Bananne gären, ne? Ja. Weess, ob dech kanns drun erënneren. Wann s du Mhm. eng Banann dynnerlies, da gi se Da ginn se déi. dohinner, genau. Da war souwisou den Erik haut dohinner komm ass beim Donkey Kong. Wéinst de Bananen. Ja. Du hast déi 600er, ja. Op déi muss man oppassen. Okay, ech denken, Revali funktioniert och. Da muss man oppassen, well déi entdecken eis an da gi mer quasi doutgeschloen. Da hänkt man natürlich hei am Plafond. Das ist och net ideal. Okay, da passt mal lo mol bëssen op. Hm. Äh, wie war das schon mal? Wie kann ich Banane geheien? Ich kann, muss se in de Grapp huelen. Nehmen an dann dohinner leeën. In die Hand. Da kann ich se weit weg. Ja, okay. Ich muss dat awer bei dem dohanne man. Hei kann ich nach laanscht lafen. Hm. Okay, dann gëss du mol einfach lo bëssen äh, ablegen. Ja. Okay. Och déi Musek hei fannen ech einfach genial. So, da, da, da. Da kann man noch gucken, wie geschwënn en Awer Bananen frësst, mengen ech, ne? Hm. Ja. Den ass demnächst. Wieder d'Héieren. Ja, net Banane fonnt. Okay, dann gi mer mol e Schratt weiter. Hei muss ich oppassen, well ech mengen, déi gesäit eis easy. Oh, da ass eng Truh. Ech wëll déi Truh. Äh, ech gehe mol einfach eng Banane dohinner. Mengen dat ass kee Problem, dat fällt net direkt. Oder? Deen ass stuer, dee kuckt just riicht aus. Den, den ass e gudde Mitarbeiter. Hm. Kann bei déi Truh kommen. Ah, ja, okay. Moment. Wann dee sou stuer ass. Yes. War einfach sou witzeg, wéi d'Zell dann do. Da muss du ofwaarden, bis se erëm zréck. Ja, genau. Du wäers hoffentlech nach weider Bananne fannen. Ja, dobanne sinn der vill. Dat, dat kënne mer schon. Wéi hu mer net méi vill? 6 Stéck? Ja. Ja, Ja, si rauskommen mer verfrossen, 50. ne? Dat do sinn och sou Mini, ech nennen mol einfach Minispiller, Mini-Challenges, ass schonn net gutt gemeet. Also. Wat hu mer dann hei dran? Nach méi Bananen. Nee, Saphir, okay. Huet sech awer gelount dofir, denken ech. Jo, definitiv. Kann ee verkafen, wann ee Wat mëss de, wann s de hei ouni Banann erakënns? Jo, dann. Da muss de kämpfen. Ech mengen, du kanns net kämpfen, well et kommen einfach ze vill Leit. Ech mengen, du stierfs, du muss wierklech e bësse schleichen. Waart net ze laang, well elo méi séier d'Kéier bis de kucke kann. Okay. So, hei och oppassen, ne? Ech meng, hei ass safe, mee iergendwann net méi. Genau, ech sinn nämlech ëmmer iwwer den Daach gelaf, do huet mech kee fonnt. An salut Lena. Moie Lena. So, an hei leien déi vill Bananen, genau, déi war ech mer schéi snacken. Steet hei een? Nee, hei steet keen. Hei kommen ech ëmmer meng Schwertbananen farmen. Dat ass ëmmer zimmlech cool, well déi man ee wierklech staark. Also wann een déi richteg kacht, kann een do wierklech vill Bonusattacken kréien. Und déi ginn all mat. Dat ass dem Donkey Kong seng Lieblingsplaz dofir. Gell? Et hat nach gefeelt, dat se dat, dass déi lescht Banann do kréien. Topaz. So, an hei ass et bëssen donkel. Fir Äech am Stream net, okay. An dann probieren ech mal un déi Truh do ze kommen. Eng uewe kucken awer och Leit no, oder? Hm. Ech mengen net. Mir kënnen do net drop trëppelen, awer Rival, ech weess net, ob e Rivalli. Du hänks permanent ja. an der Mauer. Ja. Gutt. Äh... Kriss net mam Magnéit riwwer geholl. Dat ass Steen. Dat ass leider Steen. Scheiße. Lafen mer sprangen. Ech mengen dohanne gëtt et eng Leeder, do muss een deen een do erëm vun der Dier fortlocken. Hm. Kann ech hei op dem Daach landen? Ja, Nick, da si vill Banannen an och salut un dech. Mir wäerten déi Bananne elo brauchen, well dat hei si wéi Afen, déi mer elo musse fiddere fir se ofzelenken. Dat wäers de elo gesinn. Deen ass net sou grouss wéi den Daach do, ne? Nee. Okay. Säit hien schon vun uewen? Äh, ich hoffe net. Ah, guck, do kann ich zum Beispiel. Bass du schlau hei. Geil. Nee, e gesäit dech awer elo, ne? Nee, rennt elo dohinner. Wo ass den aneren? Du bass hei mal lieber Jolly. Äh, ah ja, Speedrun. Speedrun. Schnell hei rop. So, an da kommen wir schon bei Truh. Wann wir hei oppassen, weil hei sind jo schon puer Mol erofgefall. Déi Truh ass op, ne? Ja, déi ass op. Déi hunn e Sënn an déi sinn och ganz wichteg, well soss gëtt d'Goal also extrem schwéier fir do laanscht ze kommen. Du muss dech sou einfach derduerch, du muss se oflenken, wann déi dech gesinn, dann äh, kriss de laanscht d'Baken ja. an net nëmme vun engem. Da spills du op eemol Dark Souls an net méi Zelda. Gëtt en een ofgelenkt vun där do? Nee. Okay, kuckt den hei hin. Ah, ja, dee kuckt hei hin. Ech, den hunn ech mengen ech eng Kéier ausgetrickst, well dee war eigentlech sech net ofgelenkt. Ah, lol. Moment, ich kann einfach. Oder? Ah, nee, dat bringt mech sech anescht hin. Oder? Da kommen ich net drop. Nee. Okay, da muss ich den lo austricksen. Da kriegt den eng Banane do hinner geschmoss. Ich mengen, den hatte ich net allzu weit fort. Okay. So, äh. Ich schmeiß mal den mal. Ja, da schmeiß mal do hinner. Da laufen wir ganz schnell fort. An hei ass schon den Sall, ne? Wou een un d'Truh kënnt. An dann kënnt den de Boss. Hm, de Boss kënnt méi spéit. Do ass eng aner Truh. Wo ass déi aner Truh? Ech hunn déi net gesinn. Gesäis du déi net? Déi hei vir? Jo. Ja, mee nee, da kuck an de Sand emol. Ah jo. Se huet nëmmen eng en plus, ne? Ah, hei ass och eng Wache. Schéin dann Du gönnen. hues hei bal 4 där Truhen, ech soen dat just. Nice. Mat Bananen dran. Nee, mat Topaz. Topaz, jo. Wann s du brauchs du 600 Euro dofir Ah, fir das Kleeder kleng hei ausginn, ne? So. Déi kanns du gutt verkafen. Also nodeems mer sou en Minus virdru gemeet hu fir Fraekleeder hei ze kafen. Gell? Äh, Tipptopp. do ass och nach eng, gesäis du. Ja, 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 ja. Wow. Wow, eng Banan. Banana. Tipptopp. An dann kann man durch die kleng Mauer do. Spannend. Äh, wie dréint déi sech elo? Okay. Da kënnt schon de Boss, ass dat wouer? Dat geet jo schnell. Dat geet De schnell Boss ass goen. cool. Ech, den ass net allze schwéier, mee awer e bëssen tricky. Dat wär séier gaang, well ech hunn hei ëmmer sou Krämp, ech sinn ëmmer do erwëscht ginn. Ech hat sou d'Flemm, ech hunn dat do 3 Deeg net méi gespillt Ah, sou, gehat, jo. well se mech ëmmer voll erëm an hu bei mir sech ëmmer zréckgedréit. Ah, jo, ech hunn, ech hu laang gebraucht, awer ech hunn et an engem Coup gemeet. Mee bon, elo vill Spaass beim Mini, Mini-Boss, Ja, nenn ech beim mol einfach. Mini-Boss. Er reift sich einfach die Maske. Hast du den Handy agepackt? Sauerei. Also en ass méi um Téine wéi dat Läpps drop. Ja, ja, en ass wierklech net schwéier. Dass iwwer mir géife soen, mir wären déi bescht Mario Kart Spiller vum Land an Genau. äh, das wierklech. So, ech weess net méi genau wat ech muss maachen. Ech muss dat elo emol eng Kéier rausfannen. Ech weess. Dat muss ee reflektéieren, oder? Nee, du muss, du muss hin, déi Dénger muss de unhalen an dat kënnt op de Kapp, Ja. selwer léist. Ah ja, stimmt. Moment. Ich muss awer stoppen, ne? Voilà, d'Zelda kämpft grad. Mir sinn haut Fraen. Huet een domat ze dissen, dat mer an déi eng Stad just als Madamche erakommen. Dat ass d'Joer 2020, 2021, dat een just nach als Fra an eng Stad däerf eran. Ja, dat si mer scho komm. Das kann net blockéieren. Nee. Du muss hien Wees, ech muss das rausfannen, wat ech muss. Ah, ech hunn déi Waassermauer do. Ech hab probéieren. Mä ech probéieren dat elo. Ah, sou mam. Da sinn ech ze no komm. Nee, komm ech och net. Ech weess. Ech treffen hien net un. Also dat ass Schiedschutz. Schutzschild wat en huet, mee ech weess dat dat déi Déngens op säi Kapp muss falen. Voilà. Ja, genau. Elo kann ech en ugräifen. Kanns dann op eng gewësse Plaz schloen. Ja. Op den Ass. Mhm. Bisschen gepanischt. Du bass ganz fein haut mat, ne? Jo. Hie war jo ganz fein mat eis. Gitt an Zukunft de Mier kee Schwäert, well soss schléit Iech Iech souguer no am Real Life. Mä ech stelle mech just vir. Lo gëtt nach méi witzeg. Sou, an do war och rëm iergendeppes just. Ah jo, stëmmt, jo. Gläiche Prinzip. Hä, war ech kee Feil geschoss? Ech dat mat A. Hunn ech lo vergiss, wéi de Bou funktionéiert oder wat? Du huet et iers bestimmt eppes. Ja, ja. Ah, ech hunn nach d'Mifa, ech hunn nach d'Mifa. Ah, dat war bad. Du hues awer e bëssen méi Zäit. Hm, dat ass getraff. Okay. Wei, wéi dat och ëmmer soll getraff Da wat mech am meeschten Damage? Ja. Ech huelen einfach d'Wächterschwert, das ist mir egal. Hues du hien do getraff gehat? Äh, jo, en huet säin Aarm, seng Aarm ass och eng Hitbox. Okay. Quatsch. Dat mécht méi Sënn. Do kënnt en nach an där grousser Kugel oder sou, ne? Iergend sou eppes koum dach nach. Do ass de Salty. Déi kann ech stoppen, oder? Ass dat sou? Ah, ech weess et net méi. Nee. Oh, er benutzt och. Dat ass cool. Hie benutzt halt och déi Sheikah-Fähigkeeten. Ah ja, stecken den einfach do ran. So weit. Hä? Hallo? Du gehst dem Anfang solo die ganze Zeit bei. Oh. Voilà. Ass elo schon dout? Nee, lo kënnt dann eng Phase, oder? Dee kënnt dann nach mat engem Ball esou. Dee souz dach nach engem Ball, oder ieren ech mech elo? Fro mech dat och grad. Ech mengen, dat ass nach net Well eriwwer. et stéisst een dach an d'Lach ran, oder? Ja, dat ass nach net eriwwer. Dann. Oder déi stéisst sech elo selwer erof aus der Cutscene, oder? Stasis-Modul an dann do ran. Ah, déi. Ja, ja. Rest in Pepperoni. Lo huet en dat gesot, wat eis ëmmer an dem Spill nervt, dat Tiger eis bis zum Schluss ëmmer joe wäert. Yes, déi kréie mer elo erëm ëm op den Hals geschéckt. Also wierklech dat douf zäitlech gesinn hues dat gutt hikrutt, well ech hunn ëmmer méi laang dru gedoktert hunn, déi ganz Tiger-Geschicht. Ah sou, jo, jo, bah ech war e bëssen iwwerrascht, dass de Boss net schwéier war. Wisou kann ech deen undoen? Dee kanns de elo undinn an deen Nee, ass. kann ech net, ass de Menden-Item. Ja. Ja, wéi gesot, kréie mer, kënne mer kréien, awer da muss mer all Challenge man am Duerf. Sou, lo fuddele mer erëm hei zäitlech gesinn. A mir verkleeden eis och rëm. Do kënnt rëm de Zelda. Naja, dat do ass jo de Boss. Also ech hunn deen an d'Häerz geschoss gehat, wéi ech géint och géint dee selwer deemools gespillt hunn. Wat mech méi genervt huet an der do Passage war wierklech deen dat Hin an Hierschleiche. Well ech wierklech, ech hunn ëmmer gewaart bis si ëm d'Kéier gaang sinn a sinn ech dunn Ah sou, mat ja. Dat ass, well ech dat mat de Pedallen ufanks guer net wosst oder sou. Dat, Also am Ufank war ech och do puer mol ne ja, ja. erwëscht ginn. Ech hunn dat net first try sou gemaach wéi haut, mee ja. Sou, ech iesse mol direkt Kanns roude du kënne Fësch. schlofen, ne? Ah, du mengs en Hotel bezuelen? Ja, kann ech Ja, och. dat ass Mir ginn elo och déi mol bieden, dass mer do och. déi Ah jo, bieden. stëmmt, Moment, fir d'éischt muss mer eis verkleeden. Halloween gi mir bieden, dat muss Dir Iech virstellen. Corona-Mask, schéin Fraekleed an kann Also een. elo, dat ass eisen Moment. Halloween-Kostüm fir haut, just dass der Bescheed Ah, wësst. ech Ech hoffen mengen, d'Lena ass net méi dat dran, net dat elo eis mat eis hei rose gëtt, mat mir op d'Fraekleed e bëssen elo d'Geck wäert man oder sou. Voilà, du gesäis elo kriss Panzrapp. Ech hunn Ah. dat do virdrun och Et ginn probéiert nämlech gehat. Sandstiwwel, ech mengen déi gëllen nach. Ech weess net wou mer déi hierkréien. De Sam huet da geschriww, du häss grad e gudde Saumon giess. Also mir iessen herno, Gudde mir ginn an Saumon. d'Frittebud, gees du nach eppes sichen. Déi Yes. Zäit ginn ech hei e bëssen nach op de Stream iech entertainen, e bësse ronderëm mimen. Sou, domat hu mer de Schatz zréckbruecht. Mir kënnen eis och natierlech wäiss Glidder kafen, wann der dat wëllt. Sinn déi deier? Oh, geet nach. Geet nach, op Kann aner awer och Plaze sinn et méi ëmfierwen, ne? deier. Kann een och ëmfierwen. Mee d'Statue, déi ass iergendwou hei an enger Gasse, ne? Ech ginn och de Krog op den Daach sichen, well mer elo schonn backtracken. Oh, guck mol do. Wéi s de ëmmer mam Fouss do déi, Ja, déi Ding. Dénger do da opméis. Ech hat de Fouss herno sou Ech blo, menge dat wann ee ass sou. plakeg ass, ass steet Dann en sech dees sou der wéi. wéi. Voilà, Ja. do kanns de elo bieden, Ah, do ass gesäis de. d'Bietstatt, tipptopp. Ja, investéiere mer mol e bëssen an Kanns de Ausdauer. zweemol maachen. Yes. Meng Ausdauer ass definitiv op laang Dauer méi wichteg. Spéider fir de Boss kann een dat och nach ëmtauschen mat Däiwelstatuen, déi ech net oft fannen. Ech weess guer net wéini déi spawnen. Well Pizza da gutt ass, awer dat ass deier. Mee eng Frittebud schreift, déi kann ee sech gönnen. Also mir hätten dat definitiv. Maachen. Soss hu mer iwwer Burger King am Fong als Tradition, mee den Erik der Zäitkeps. Ja. Weiß, wou während si gespaart, ob der no hei d'Fritten och héiert vun heen ze knabbert an och den Ech Burger. hunn ech hu Biller gesinn. Ech hunn den Namen am Kapp. Äh, huet hien d'Pizza net gepackt, also ech, ech muss eng Kéier, dat wann een sech erëm gesäit, do muss mer zu Ettelbréck beim, ähm, wou mer Pizza eng Kéier scho bestallt haten, ech weess den Numm elo net. Äh, zu Ettelbréck. Beim e Chez Emile heescht de Restaurant. Ah, do Wann s de do eng Maxi hëls, also wann s de déi packs, äh, GG's. Mir wäerten d'nächst Woch heiheem eng Kéier da bestellen an ech hu mengem Papp gesot, ech wëllt eng Kéier dran probéieren op ze packen. Nice. Also ech wäert awer do, mir wäerte se Freides wahrscheinlech iessen an da wäert ech wéi just do leien an an d'Panz wéi hunn. Dat ass ëmmer esou eng Challenge. Dat dunn ass dat beschte Fruucht wat ee kann hunn a gëtt et a seltene Regiounen. Zemools wann s kache kann ass et nach Ja méi gëttlech. genau genau dat ass dat bescht. Äh, oh do ass souguer eng Sidequest, cool. Ech wëll awer Diamante kafe goen. Äh. Huet dat déi schon am Angebot? Nee. An den Sam schreift grad, mir sinn op engem Iessthema am Chat. Mäi Gott, dat ass jo ee komplette Changement vu Burger King op Frittebud, verréckte Choix. Also, also du gëss hei vu Burger King quasi gesponsert an mir ginn deene elo op d'Friem. Ja, ja. Du bis am Fong ëmmer Burger King Logo hei am Stream gesinn, mee do gëtt et Mister Goofy herno, wou mer schonn hei Reklamm kënne maachen. 10 Feuersteine hu mer där da. Ech menge schonn. Sou gëss du da mëll, Lena, wëlls du och an d'Frittebud wëlls. Just fir dech d'Info, wann s de op Baaschtnech fiers, déi Frittebud läit ëmmer um Wee hei zu Colmer. Dat wär ëmmer sou eng Idee fir da vun der Autobunn erofzefueren an dann eng Kéier déi Frittebud ze fueren. Ech soen dat just. Ja, also ech héieren nëmme Positives vun där Frittebud. Haut testen ech se déi éischt Kéier och an ech freeë mech drop. Ech hu Biller gesinn, wéi gesot. Wonnerbar. Sou, krut ech elo eppes vun hir oder ass elo de Spuk do? Hei sinn och Pfeiler, wann déi net all ze deier sinn, kafe ech mir mol e Bundle. Fällt mir alles. Ja, nëmme 6 Rubiner an dann hu mer wéivill Pfeiler? 5 An Stéck jo, nëmmen. Lena, ech menge belsch Fritten, do ka keen eppes dogéint soen. Do, Mhm. do kënne mir eis, bon, mir wäerten awer e bëssen no dru kommen. So, ech ginn awer mal nach e schéine Krog sichen. Oder och net. Lo mat der neier Ausdauer. Meng Fro elo, ob s de kanns mam. Äis de Waasserfall freezen? Nee, ob s de kanns mat denger Sora-Rüstung De de Waasserfall Waasserfall eropschwammen. eropschwammen. Ma wéi gutt, dass de dat erwähns, well dat wëll ech elo och wëssen. Hä? Ah, nee, du kanns Ah jo, net. scheisse. Dann trollt hie mech hei einfach. I'm sorry. Et war esou logesch, deet mer Ah. leed. A lo da gesi mer mir hei erëm en Tipp. De Link sinn an net d'Linkin oder wéi hues du et genannt? D'Linkel. Da flitzt de raus. Also Sam, dat do ass jo, wann s du an eng Stad wëlls, wou just Einfach Fraen d'Mask erlaabt ausgedo, ginn, einfach d'Mask ausdoen, an da d'Corona-Mask kriss de dat ausgedo. Spaken. Dat do missten d'Leit wierklech weisen, wann se är Mask net unhuelen. Dat ass Ja. Quatsch. Laf mol hannert d'Stad. Ech maache grad nämmlecht Feeler, ech ginn och elo rausgeheit, well ech mech do iwwer Teleport missen falsch ugedinn. Ech mengen, et kann een op der Mauer e bësse lafen, mee et gëtt en och iergendwann entdeckt. Lol, do ass jo nach eng Schatztruh. Hä? Ass si erëm respawned? Wie war denn elo grad hei? Déi klaue mer eis, ouni, ouni Zelda ze sinn. Déi hunn déi einfach iwwergehäit. So, dat nennen ech wierklech Klauer, sou wéi gemeet hues. E Gerudo-Bogen. Oh, den huelen ech awer mat. Ech hu bestëmmt iergend sou en Bou, deen näischt bréngt. Dat doen ass Schrott. Was? Soll ech elo erop kucken fir den Erik ob do iwwerhaapt e Krog ass? Do ass e Krog, si mer do zimmlech sécher. Ech hunn dat souguer am Let's Play nach gemeet. Ech weess just net méi genau wéi. An Lena, deen do Bug hunn ech de Moien och gehat. Ech wollt mer de Bundle och kafen an ech kréien, also ech ginn dann, ech hunn eng Postkaart, also Visa Postkaart nennen ech mol einfach, VPay-Kaart, an ech ginn da mäin mäin Token Déngens alles an an dann geschitt näischt méi herno. Ech weess net ob du och den nämmlechte Problem hues. Eric, du hues dat nach net gemeet, has du Ech hunn nach gesot. näischt gemeet. Mee du bass net alleng, dee Problem hunn ech och, well ech ka mer guer näischt méi am E-Shop momentan kafen. Kuck, elo dinn ech mech einfach virun där hiren Aen ëm. An dann erkenns de mech schonn. Ouni hei an an d'Garderobe ze goen. Ups. Jo, du dees dech hei aus, wéi du wëlls eppes vun mir. Also, äh. Wa mir herno en Strike hei kréien, well s du dech hei nackeg gemeet hues, kanns du den Channel erëm opmaachen mat 15 Joer Experienz. Also du kanns gutt, dass du eppes kanns. Dat ass effektiv e Kopfduell, ech kann confirméieren. Okay, an hues de e Wee fonnt ouni Rivali do erop ze kommen? Nee. Okay. Respektiv ech hunn et elo gemeet, well ech mat der Ausdauer méi wäit. Ah, okay. Ech fannen halt kee richteg gudde Wee fir do erop ze kloteren. Hm. War hei net esou e Ballon iergendwéi? Et ass eemol ganz uewen, ob do elo nach e Ballon ass, Ech mengen, weess ech hei war nach e net. Ballon dertëscht, mee Deen kann se Ballon sech hunn ech elo och net beschwéieren. gesinn. Waasserfall komme mer net drop. De Wally dauert nach. Ah, wat ass dat do? Well wat ech mech ebe froe leet, ob ee sech wierklech da muss eng eShop-Kaart erëm kafe goen, dee Code dann eragëtt an et da vläicht klappt. Dat ass déi eenzeg Idee déi ech hunn. Et kënnt awer anescht eraus, just do muss een dann an ee Geschäft goen a sou eng eShop-Kaart, hoffen ech emol dat déi nach ginn. Ech mengen déi Jo, hunn Saturn ech huet déi scho nach gesinn. an oder sou, Ech jo. sinn wierklech um Punkt, ech maan et sou, well ech kréie mat der Mee Kaart. kanns de dann och keng normal Spiller domat kafen? Also Ma nee, funktionéiert guer ech, näischt, ech, oder? wann ech wëll Suen dropsetzen mat der Kaart, Ja. ech gi mam Token de Code alles an an dann geschitt herno näischt méi, da Ah, muss ech Code okay, aginn. komesch. Ganz komesch. Nee, dee Problem hat ech zwar nach net, mee déi lescht Zäit hunn ech halt och näischt méi kaf am E-Shop. Ja, also ech hunn och elo säit laangem, bon ech hat eng Kéier de Punkt wou ech wollt no Mario Party vläit kënnen, mee och elo de Superstars ass mengen ech gëschter War elo erauskomm, dëse Freide dëse erauskomm, Freide ja erauskomm. genau. Ech, wann ech eng Kéier et gesinn am Reservoir, dann da ginn ech mer do einfach als Cartridge erëm huelen. Mee wierklech wat de Punkt ugeet vun der Erweiterung, Geet erëm op déi Richtung aus, dass de eShop-Kaart da kriss, natierlech mam Risk, dass de erëm herno méi iwwreg hues. Mee dat ass déi eenzeg Léisung, déi ech grad och fir dech, Lena, do gesinn a fir mech selwer och de Moment. Firwat et sou ass, weess ech net. Dat do gëtt nix. Ausdauer iessen? Hues du eppes? Ech mengen net. Dat ass den T-Shirt, do wat mécht dat? Naja, dat ass just Rüstung, d'Rüstung. Defense. Dann fahren wir halt nees of. Gutt, dann man mer dat wann de Rivali bis Wa wann mengt du zeréckzekommen. puermol viru probéiers, dann hues de vläicht et misst eng Passage gi wou s de awer e bëssen eng Kéier kanns pausen. Et ass och net schwéier do eropzekommen, mee ech hunn halt just grad de Rivali net. Huet hien net iergst eng, ass deen net zu engem Quest mat sengen Wou s du Dénger? seng Meloun an d'Waasser Ja. muss geien, ja. Ja, nee, et kommen ëmmer nëmmen Drecksmelounen do un an hei hei ass de Grond, ech muss dohannen eppes triggeren. Mee wann s de mol eng Kéier där Meloun do nogees, déi elo erof. Ja, ja. Maache mer dat mol an bis dohin ass däi Rivali opgelueden, wann s de hir dono Genau, schwëmms, do ne? ass iergend sou Gerudo, dee sech doriwwer opreegt, dass déi Meloun dauernd kënnt. Ohne du wärst do eng schwammen eppes. Ah, wou schwëmmt nach eng? Do vir, oder? Ah, dat do muss genial sinn, an der An, äh, Wüst jo, am Lena, Waasser wat Animal trëppelen. Crossing ugeet, ech weess et net, mir kënnen nach kéier diskutéieren. Has du wëlles vill ze streamen, Lena? Äh, ein sech net. Also ech hat elo näischt geplangt. Soss kann een do d'Iwwerleeung maachen, ob ech einfach dann mat den Zousaz Ofschluss-DLC dann Genau, den streamen. Update Du kanns 2.0 och mat am streamen. Call sinn. Äh, soss ech wäert um Privatchannel um Twitch wäert ech et och des Ëftere maachen. Dat Update ass nach net raus, ne? Kënnt 5. November, Ah, dofir, 5. dofir November. schwätze elo Ja, dovunner. 5. November dann sinn ech wahrscheinlech och guer net doheem, dat heescht ech kéint et net top aktuell man. Ah, hei kënnt den Dreck ran an dann ass iergendeen hei, deen sech doriwwer opreegt. Mee deen ass och net do. Nee. Ja, Sam, mir si grad do um Scheiteren. Mir klammen a klammen a mir. Mee bon, gläich huet den Erik dann säi klengen Trick hei, deen e ka man an dann äh, klappt Ja, da dat. klappt dat. Bon, da gi mer mol direkt bësse Story rëm weiterman. An der Zäit bass de opgelueden. Genau. So, jo, Lena, ech wäert da streamen, och wahrscheinlech schonn de Weekend. Ähm, Lol, heibanne war ech nach ni. Ech wosst guer net, dass hei eng Schoul Hei ass. ass eng Schoul, also dat ass dann, wann d'Lena an de Sam hir Coursen halen do an der Wüst, esou gesäit dat an Zukunft aus, ne? An den Nix huet elo Schoulbett ze drénken an ze drécken am Oliver Kopp. Sou, an hatt ass bei senger Kummer. Do kréie mer da rëm bësse Story. Wa si schwätzen, da si mir roueg. Dass, na, da kënnt der dat bësse kucken. Ah, déi sinn och mega cool, déi Plüschen. Revalis Sturm ah. ist bereit. Probier mal dat lo mol eng. Okay, wann du Plüschen und so besser denken, muss du cringe am Kopf, weißt du? Ah, lol. Sorry, sorry. Lel. Dat war gëschter iwwregens och am, äh, am, am Livestream vum, vum Nick, wéi hie gespillt huet, Ah, Smash. wéi ass eigentlech ausgaangen? Hat Nick, hues de gewonn? Bezills de lo, äh, hie wollt dach iergend eppes bezuelen, Pokémon-Kaarten. An? Éischte ginn? Jo? Ah, Gratulatioun! Weess de wat hie gemeet huet? Hien huet mam Replay einfach esou eng Taste gehauen. Ech hat halt gesinn, hie war, war am Loser Bracket op eemol, Jo, ne? hien hat do géint de gudde Fransous, deen de Little Mac gutt gespillt huet. Jo. Do ass en 0, 3 erofgaangen an huet sech duerno awer erëm derduerch geschafft. Voilà, de Croc mat der Stark. gemeet. Stark. Wat ech am beschten um neien Update fannen ass schwiereg well et einfach vill ass. Kachen ass cool. Dat Kachen huet mech ass wierklech. cool, also och wierklech fir do sech da sou eng Tomaten an alles unzeplanzen, do wäert ech mer vill Gedanke maachen, well dat wierklech sou, ech hu schonn eng Bau, also eng eng Halloweens, en Halloweenseck, déi wäert ech vill ëmänneren. Jo, jo, also wéi gesot, dat Kachen huet mech awer e bëssen dozou bruecht, dass ech d'Spill nach eng Kéier umaan. Dat gesäit awer cool aus. De Sam schreift déi ganz Aarbecht fir Croc, dee mer elo do gebeet Ja. huet, ier e se d'Katze kaf. Ja, wéi Mee gesot, dat Crocs war an deem esou, Spill sinn weess ëmmer de, dat ass Trolls. dann erëm esou e Punkt, wou einfach dat Wëllen hunn, eis wëll mer gauneren, well dat da esou cool ass, do eropzeklammen. Ja, mir brauchen Täschen. Also mir mussen onbedéngt eis Täsch vergréisseren. Mee jo, Crocs sinn ondankbar an deem Spill. Voilà, elo eng Kéier e bësse roueg hei, elo gëtt et eng schéin Dingens. Ah, den Erënnerungen, ne? Jep, eng schéin Erënnerung. Ah, kaum ruft man dich, schon bist du da. Du bist nicht umsonst ihr Leibwächter. Tut mir leid, dass ich dich hier antanzen lasse. Sie hat den ganzen Tag pausenlos gearbeitet. Kein Wunder, dass sie todmüde ist. Und? Wie läuft es? Kommst du einigermaßen mit ihr aus? Ich verstehe. Aber sei ihr bitte nicht böse. Sie hat's nicht leicht. Jedes Mal, wenn sie das Schwert auf deinem Rücken sieht, zerreißt es ihr das Herz. Die missratene Tochter von Hyrule nennt sie sich. Keine Sorge, es ist natürlich nicht deine Schuld. Dieser große Druck. So lange verfolgt er sie schon. Um die Kraft des Siegels zu erlangen, war sie von klein auf zu spirituellen Übungen verpflichtet. Einmal saß sie so lange in einer kalten Quelle, dass sie krank wurde, ein hohes Fieber. Aber trotzdem blieb ihr die Siegelkraft verwehrt. Um sich nicht gänzlich nutzlos zu fühlen, fing sie an, die Titanen zu erforschen. Sie ist ein gutes Mädchen. Und deshalb müssen wir ihr helfen. Besonders du. Es ist frisch geworden. Ich fürchte, ich muss sie wecken. Hm? Ah. Ah! Oh, Rosa, was war das? Dieser Krach. Was machst du denn hier? No kiss. Nee, dat war kee schéine Kuss. Also dat war sou eng Kéier dat do gemeet an huet den Donner ageschlo. Do ass e Kuss eppes aneschters. Sam, ech hoffe mol fir dech, dass du dat ëmmer sou erliefs. Mee d'Urbosa eng schéin schéin Moment, dee bëssen eben erkläert d'Drocksituatioun vum Zelda, wat et eben op senge Schëllere muss droen an elo an all d'Hoffnung am Erik sëtzt, dat deen hei em elo hëlleft an et elo deen. Jo, no engem Joer, no engem Joer. E puer Joer. Sorry fir dat. Jo, do sinn ëmmer Erënnerungen, also ech hu se gäre gekuckt an ech fannen et schued. Kanns net oft nokucken, du hues, du hues zwar Menü. Dach, du kanns se rewatchen. Kanns rewatchen, mee dat do giff mir schon als Film duergoen an d'Spill misst du guer net spillen oder sou. Ech mengen net, déi do net. Ah, déi Szenen net. Do si just déi 6 oder 8. Ah, okay. Dat waren ëmmer schéi Momenter. An dann einfach dat. Und dann huet gedonnert. Mir maachen och eng, da maache mer aus. Also ech weess, héiert een dat mengs de op Stream? Ja, wahrscheinlech schon. Ja, dach, dach, héiert een awer. Switch, dat ass och sou en Zeeche vun der Switch, sou eng Kéier zack gemeet, da koum den Donner. Oh Gott, mir si scho souwäit. Oh Gott, jo. Okay, ja, mä dann kache mer lo bëssen Zitterfruchten, well. Ech hunn eng Konsol do ausgemeet, well ech dat do scho guer net méi ka maachen. Dat do gëtt lo richteg, richteg sauer. Ech si kee Fan vun deem Boss, ech soen direkt. Lo gëtt et flott fir do ze kucken an ech sëtzen och schon hei. Ech wëll just wëssen, sinn déi, sinn déi Medaillonen do? Nee, déi sinn net do. Ech géif ganz gären déi Quest man, mee kann een anscheinend och net man. Wat wëlls du? Nee. Kritt Dir réischt nom Wanderbus. Rip. Äh, gutt, da kache mer schnell e bëssen. Jo. Wou kann een hei kachen, ass d'Fro. Ah, Durian, Durian kafe mer och. Dat kache mer nämlech och, well dat ass wierklech, dat rett eis. Also, dat ass wierklech derwäert ze gönnen. Wat si Durian? Mhm. Kaufe alles. Die sind noch relativ deier. Haben wir immer noch 10 Rubiner. Ja, boah, das ist nicht so schlimm. Ich gebe das ist ganz gerne eng Stell von wo auch kachen kann. Das war irgendwo auch hei an enger Sackgasse. Oder? Scheren, Scheren irgendwo Kichen. Donnerelefante gi geklatscht, ja si klatschen éischter eis. Also wéi gesot, ech si kee, ech weess net wéi ob dir dat schonn eng Kéier gespillt hutt, mee ech si guer kee Fan dovun. Ech ech haassen de Boss. Ech hunn einfach dat Timing net drop fir deen ze paréieren an esou. D'Hallschent vun der Zäit checken ech mol net wat se vun eis wëllen. Ah an hei ass d'Kachstelle. Feier, kënne mer iergendwéi Feier maachen? Ah, Stab, dat ass eise Briquet. So, tipptopp. So, und dann äh, Durian. Een Durian kachen ass schon gut, ne? Oder sind drei Durian? Ich wees dat net méi. Kann een drei Durian machen? Oder ass een Durian? Eng, eng ist do schon duer. Was méi mëss, dann méi hefteg gëtt. Volle Heilung plus 4, dat geet eis duer. Volle Heilung plus 4, dat 5 mol. Méi brauche mer net. Dat man mer da lo bëssen. Samuel ënner Schriff gi puer Donnerelefante geklatscht. Ja, wéi gesot, ech sot dir schon. Ech mengen, äh, haut gëtt en aneren hei geklatscht, deen nieft mer sëtzt. Elo schon d'Angscht. Sinn awer frou wann et duerch ass, da freen ech mech op eng gutt Currywurst. Halber 8, jo do si mer gutt an der Zäit. Ech hat jo gesot sou géint der 8, da kanns de siche goen. Genau. Ass eben d'Fro ob mer elo vir oder dono. Bah et dauert jo nach bis bis bei de Boss, dono kënnt jo nach d'Rätsel a sou. Mir hu jo elo nach déi Well mer Story. Paus läit maachen, ech mengen do kënnt eis confirméieren dat den Eric dann nach e Snack hei hëlt an dann eréischt Dann erageet gi mer an do dann ran. Du kucke kanns jo mer. an där dann nach e puer Schräiner sichen an Voilà. sou, genau. Ja, ja, ja. Du kannst immer aus dem Titan rauskommen. Da gucken ech bëssen nach do Schreine ze sichen. Bësse vergläichen, wat ech op beim engem Spill schon entdeckt hunn an dann äh, sowieso du wärs an engen 20 Minuten wärst du um zréck. Ja, das ist net wäit, genau. Dat hei dauert lo bëssen, äh, mee ech bereede mech op de Boss vir, well ech hu wierklech keng Loscht do d'ganz ganz Nuecht ze sëtzen an Dat ass net schéin. Ech weess net, äh, Ziege, hues du d'Spill gespillt? Äh, falls jo, kanns mer jo mol soen, wee Boss gefält dir am wéinegsten? Mee ech meng, déi meescht hunn Am Problemer Fong mat frees dem de awer, Donner. wee vo- äh, wee Boss hues gefält der am beschten, Oder oder? wee gefält am beschten, ja. Jeder, jeder ass scho sou frustréiert, well e weess, elo kënnt eppes ganz anescht. Ja, ja. Wee mäi Let's Play gesinn huet, ech schwéieren der. Ja, ech, ech, ech hunn e gesinn. An ass nach ëmmer net fäerdeg. Ah, nach ëmmer net fäerdeg, dat stëmmt, dat stëmmt allerdéngs. So, ja. Si gespannt, ob se hei um TL-Channel et hikriss. Éischter fäerdeg sinn oder eng. Definitiv, well ech hunn mittlerweile jo d'Spill fir mech privat duerch ja. op dem Account. Yep. So, äh, Zitterfrucht, ass dat dat do? Dat kombinéiere mer lo mol mat Rüben. Geet dat? Ech hu guer keng Ahnung. Sou schon e coolt Outfit fir ze kachen, wollt just eng Kéier soen. Ja. Wat kënnt dobäi raus? Eppes ouni Zitterwäert. Oh. Dann dat einfach dräimol. 10 Minuten Zitterschutz wären net schlecht. 10 Minuten, 10 Minuten Zitterschutz, Tape top. Äh, dann net nach gewusst hat, dass dat do ass och wéi an Animal Crossing fir bei d'Lena eng Kéier zréckzekommen. Dat do kënne mer och am Spill ab 5. Äh, November maachen. Mir nach zwou Feeën, dat ass och net schlecht. An du hast e Kürbis. Da machen wir eng Kürbiszopp, Voilà, well Happy Halloween ass. Halloween hei. Voilà, mat engem Fleesch. An just eng Kéier fir nach d'Thema vum DLC unzeschwätzen. Ähm, de kafenen DLC wäert ech mer réischt méi spéit wahrscheinlech huelen. Ech wäert elo déi nei vum gratis DLC e bëssen, Tipptopp. voilà, wat hien hei, hien hei äh, hibréngt. Ech wäert vum gratis DLC nach e bësse mat Saachen ukucken an réischt zu engem spéidere Moment, wahrscheinlech fir d'Chrëschtdagszäit, dat ech dann den, den Payable Content da wäert bësse spillen. Äh, Paradise, oder wéi heescht Paradise, dat, ja. voilà, well dat gëtt, soss fäerten ech erëm vill. An äh, ja. Gëtt awer am Grond dat Spill ze maachen. So, hei muss ich och so fir Breath of the Wild, et gëtt den Expansion Dingens alles. Si frou, dat se der nach da Herzbrucht hunn, méi ze sinn. Mhm. Wann du bei Hyrule Warriors die ganze Do Zeit kënnt jo kucks, do- konstant do kënnt Content, konstant ja, ja, ja. Content. Äh, dat ass zemools wann du Mario Kart gewinnt bass eppes frustréierendes, dat ëmmer nei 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 Saache kommen. Sou, voilà, eis Objektiv ass lo iergendwou do an der Wüste. Ech menge op där Basis, déi een scho gesinn huet. Wëlls de net vläit elo schlofe goen, dass de moies an d'Wüst erëm zréck gees oder wëlls de wierklech do undinn an der Nuecht duerch déi Wüste ze Well mir hunn Schutz géint d'Keelt, ne? Ah dach, mir hunn och Schutz an der Wüste, jo. Dann looss schlofen. Dann looss schlofen. Also fir eng Kéier d'Leit, et si jo eng Partie am Chat, wat maache mer haut? Do ass eben deen, dee wosst do. Dat ass gutt, dass du schlofe gaange Ass bass. souguer Vollmound. Ma Halloween, Albdram gehat, tiptop. Mir ginn dee Boss hoffentlech klappen an duerno kucke mer e puer Saachen esou niewelaanscht ze maachen, vläit nach eng eng Kaart fräizeschalten oder erëm e puer Schreinen nach sichen an dann géint der 10 respektiv 11 ëm den Dréi, jee nodeem wéi mer elo virukomm ass, dann Den Halloween Special den Owend Schluss, den hat mer bal 4, 6 Stonne Stream. Jo, dann hu mer muer de leschten Titan virun eis. An dann iwwer d'Feierdeeg, Chrëschtdag esou, kënne mer dann d'Finals maachen. Äh, jo, ech denke géint der Mëtteg. Jo, genau. Dass et net all ze spéit gëtt an den Titan awer fäerdeg ass. Ma et ass déi do Basis, wou mer elo hi mussen. Ech giff elo eng Robbe huelen, mä ech mengen zu Fouss geet dat och. Ech hunn nach eppes, jo hie huet iergendeppes. Ja, hie gëtt eis Sandstiefel, ne? Nee, so mer lo kee Präis. Ah, dat sinn déi Statuen, ja. Da wëll eng Foto dovun, oder? Oder muss en ganz Rätsel lösen? Dat ass och e Schrein, also vun dohier. Dat maache mer definitiv. Lo direkt net, nee. Schneestiefel. Schneestiefel ah, am ja. Sand. Ah, stimmt, déi läit am, an de Bierger am Schnéi. Ja, déi ass jo ëmgekippt. Genau, genau. Muss einfach eng Foto dovun maachen, ne? Sou war dat. Ech kucke mol op der Konsol, ob ech dat do iwwerhaapt nach getriggert. Weess de, wat ech laang ges. Ah, dat wëll ech ëmmer kucken, wann ech Zelda nei spillen. Déi Schanken an der Wüste. Déi sinn net do, ne? Do muss ee wierklech hireesen. Ja, ech mengen, hei ass eng Schank. Ech hunn déi 3 grouss. Ah, woubäi. Ech hunn ëmmer déi 3 grouss Schanke laang Zäit gesicht, besonnesch am Schnéigebitt. Ech hunn déi einfach net fonnt. Ech weess, ob se där déi Quest schon enker gemeet hues. Nee. Ech weess, was du mengs. Du sëtz ech ultra laang drop. An ech weess, wann een d'Foto gemeet huet, dann sinn se och op der Kaart. An ech wëll ëmmer kucken, ob se och vira am Viraus schon op der Kaart sinn. Ob een dat halt konnt un der Kaart gesinn, fannen oder net. Tatsaach, déi achte Kriegel hunn ech souguer fäerdeg gespillt, ech weess et scho mol net méi. Ech hunn, ech hunn nämlech déi 3 Schanken missen tatsächlech iwwer Wikipedia an esou man. Sou. Lescht Missioun, wa mer da beim Boss sinn, da ginn ech de Kontroller of an da ginn ech Food sichen. Oh nee, ech maachen net de Boss, dee mécht dee Schlupp auch selwer. Oh nee! Oh nee! Ech lafe e bësse ronderëm, ech wäert bei dir e bëssen Trash Talk maachen an dann, ech mengen, mir kënnen och live iessen Ja, an mir muten eis wéi dann eng Kéier gesot, kuerz. du kanns jo dann deen een oder anere Schräin nach maachen, Ja. deen ech net hunn, an deene Gebitter, wou mer elo na, net méi sinn. Sou, do ass d'Rejo. Dat do war och net sou cool. Ah, Bommepfeiler, dat brauche mer och nach. Kréie mer der oder muss mer der besuergen? Dat ass elo d'Fro. Ah, mir kréien Gutt, dass de der kriss, well dat anert wär elo eekleg Ja, ginn. Bommepfeiler si richteg gutt a mega schwéier ze kréien. Dat do ass och eng Passage, esou gär hat ech déi och net. Ah, dat ass zwar nach gaang. Okay. Déi 4 Been do ëmzeschloen. Muss ee just op d'Blëtzer mengen ech oppassen. D'Robben a Breath of the Wild par rapport zu Robben an der Realitéit. E bëssen am Alter scho kommen déi do. An jo, hei feieren ech zwar wéi en an den Titan erakënnt, an beim leschten Titan haassen ech et wéi en erakënnt, awer ech feieren den Titan. Ass witzeg. Okay, let's go. Muss immer gucken, do dran ze bleiwen. Genau, genau. Let's go. Ech wette verschidden Viewers wäerte wéi eng Robbe lo einfach um Bett leien an eis sou no nokucken wéi déi do leien. Also just fir iech unzedeiten, Erik ass jo voll konzentréiert dra sëtzt en. Ja ja, ech wäert fluchen. Ja. Äh, ech grad Robbe getosch mat hir. Och just ze lues. Ja. Ja gut, hei ass jo nach keen Donner, ne? Ist nach egal. Äh. Ganz mal. Schein in den. Hat hier Tempo von anscheinend. Okay, tipptopp. Ich rüste schon mal die richtige Bow aus, in die weit schießen kann. Géif ech der och freuen fir Ja, d'Abonnenten. ja, ja. Du bass du schon mat 10 Schëss fäerdeg. Ech brauch den Holzbou definitiv. An den do brauch ich genau. So. So, lo kann ech natierlech net an den Chat kucken, dat hei ass lo awer e bëssen Challenge. Ech kucken ech am Chat. Yes. Kann ee sech hei eigentlech. Géif ech do froen, net dass lo iergst de eppes triggers. Ausser du wëlls Ech méi. probéieren et mol. Pass just op och mat dengem du scho 4 Häerzer verluer. Ah ja ja. Mä dofir hunn ech d'Rüstung. So. Plot Twist. Okay, lo geet et lass. Bei mir, Link. War das schon alles? So, an do sind Das ist die Gelegenheit. wir schießen. Das war schon mal schön Da kommt es. Vorsicht! Hunn ech e Fouss getraff? Ah jo, déi verlieren dann. Gut. Da kommt es. Gut. An de Schutzrand! Nee! Fuck. Moment, äh, wees, äh... War schon eng Fee, also ich sinn net dout an d'Mifa ass och nach do. Ja, gut, wann man lo getraff ginn. Autsch. Da Robbe. ass meng Robbe. Muss ich die lo siche goen? Ja. Nein, weiter. Geh eng Robbe mol sichen. Äh, warte, dann iessen wir awer eppes. Also dat gesäit wann e vum Blëtz getraff gëtt, äh, souvill Häerzer verléiert och am Re Hä, mee domm Fro, kann ech dann de Blëtzschutz aktivéieren? Ah, ech mengen net. Dat hänkt elo vun dir of. Ech ech esse lo eise Kürbis. Jo, an, jo, mir maache mol einfach de Schutz, falls nach eppes sollt passéieren, da wësse mer et. Äh, jo, deen do. Ich hoffe, der Blitzschutz wirkt. Komm schnell, komm schnell. Ja, lass. Okay, das ist ja ein Nutzen wir die Chance. Bin am halben Schuss müssen. Ja. Zweieinhalb. Drei Treffer. Bleib nah bei mir, Link. Ja, Mann, ich will mit dem Mann schnell. So bei der Goofy. Schon alles? Das ist die Gelegenheit. Yes. Wow. Wir können es schaffen. Das ist der Fokus, ne? Ja. Bleib nah bei mir, Link. Gut. War dat? Ja. Nice. Do ass eng Passage, ech selwer hätt se net sou gären. Ei. Naja, da komme mer elo an den Title ran, wat mer elo direkt dann net man. Ech denken, ech man mech dann op de Wee, ginn Foode sichen. Ass sécher dass du do eragees, dat ech mech näischt sees. Du kanns rausgoen, jo jo. Dat muss du elo fir mech Verantwortung huelen, ech wëss dat do Ech ginn elo direkt net dran, ne. Da dach, du kanns jo och raus Der kache Rest goen liegt an an esou. dir. Ich habe nicht die Kraft, Naboris zu bändigen. Nur du kannst diese ganze Sache zu einem guten Ende bringen. Link, ich zähle auf dich. Dräiendrësseg Schräiner hu mer vun 120. Na, do gesäit een dat, jo. Sécher, datt mer do einfach erauskommen? Ech mengen, ech mengen. Ja, elo, elo seet se scho mengen. Ja, ja, nee, ech si mer sécher, dass. Soss, soss lafen ech, also mir kucken einfach dann. Ja, wann et elo geet, dann geet et, oder wann net, dann. Oh, sieh an, wer sich da mal wieder blicken lässt. Ich habe, ich wette. Muss du einfach d'Urbosa net ausschwätze léissen. Nee. Dann solltest du als erstes die Karte suchen. Ausser du wëlls dat ech bëssen ufänken an dann, ech mengen am Ende zu zwee an Jo, dat ass meng ech besser wann ee giess huet. An du ass déi Arena déi ech haasse wäert. Ach ech haassen dee Boss. Das da ist der Leitstein. So. Dat ass en. Dat ass en, okay. Weess just net wéi elo erëm zréck kënnt. Kann ee sech do rapporten oder wéi kënnt een erëm op d'Schëff rop? Keine Ahnung. Mir si bei der Basis, ne? Ja. Ja, do kann einfach hin. Okay. Dat heescht, lo hu mer dann de Punkt. Jo, da wiessele mer elo e bëssen. Da kënnt en anert Thema, net direkt de Boss. Dat mer e puer Schreins maache ginn oder soll ech een een Tour maache ginn? Jo, kuck bësse Schreins oder sou vläicht ze fannen, genau. Bësse ronderëm lafen, fort ahnungslos. Jo, genau. An jo, ech suergen dann dofir, dass mer geschwënn hei mat Iessen sëtzen. Solle mer eng kuerz Paus maachen oder Kuerz Paus, dat mir nach ofschwätzen, wat Okay. wee wat wëll Maja, iessen. mir sinn dann an enger kuerzer Paus an dann geet et direkt weiter. Bis gläich. Sou, an dann teste mer eng Kéier just kuerz, ob ee mech erëm héiert. Voilà, dat klappt. Ähm, ech just de Stream fir iech erëm op, also den Chat opzehören. Ähm, wéi gesot, den Erik ass elo fuert sichen an da spillen ech bëssen hei ronderëm. What? Wat hunn ech elo geklickt? Dat ass, okay, eng Kéier esou fun moment. Dat ass eise Wee. Ups, ech bezwéi mech grad do. Ähm, dat ass esou eise Wee, dee mer bis elo gemeet hunn, deen ech hei op der Déngens, dee gesitt Dir elo guer net op der. Am Stream, mee do muss een e Screenshot eng Kéier dovunner maachen. Et gëtt sou eng Ability am Stream, am, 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 ech hunn och de falsche Controller, ech hunn mäin eegenen hei. Sou, wou ass da wou den Erik ass? Wann ech do elo, wat, voilà, wann ech hei X drécken, hei, dat ass momentan eise Wee. déi mer hei an hirem um YouTube Channel fir iech gemeet hunn. Hei ass ganz interessant äh, wat der Däiwel hu mer do gemeet. Ähm, sou gesitt der e bësse sou wat ee kann sou maachen an e Spillche. Mee soit. Mir ginn da lo e bëssen eng Kéier zréck. Ähm, ech gi lo erëm heihinner. Da gi mer do Nordgerudo Fels eng Kéier e bëssen eis ukucken, ob ech vläit An der Zäit wou mir do eise Schrein fannen, mer gi bëssen eis Saachen hei ukucken, ob mer eppes fannen an fir de Rescht bëssen Entertainment hei am, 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 am Call, am Livestream. Wann een eppes ze froen huet oder sou, kënne mer dat beäntwerten an an et geet elo einfach drëms fir d'Zäit ëmzekréien. Duerno wäerte mer eng Kéier roueg sinn, entweder Ech mengen, mir iessen a mir spille simultan. Mir kënnen dat, Multitasking. Ech mengen, do kann Erik mer zoustëmmen. Mir kucke lo mol erëm hei. So, ech muss den anere Wee. Do ass et, ass et. Voilà, gi mer hei eng Kéier riets Hand vun der Wüst eis e bëssen ukucken, ob mer näischt Interessantes fannen. Sief et nëmmen e klenge Krog oder sief et guer näischt. Fir ebe sou Zäit fir iech, wéi gesot, e bëssen ëmzekréien. Wär scho bal erofgefall. Mol kucken, wann ech hei sou eropklammen, ob do net schon eppes ass. Dat jo scho kënne schéi sinn. Ähm, do ass och näischt. Aber gi hei einfach eng Kéier eriwwer och. Also e bësse Krog-Saache sichen oder hei mol. Mir hunn awer och de Schrein-Dingens. Deen, well dee war mensch virdrun hei eng Kéier aus. Oder wéi ech och gespillt hunn. Den ausgeschloen hat. Voilà. Hu mer dat vläit hinzekréien. Oh, wat elo e bëssen de Miesen ass, gesinn ech grad. Mir sinn dem Erik am säin Elektroschutz am Gaart am Gaang e bëssen ähm, wech ze geheien. Oh, dat ass elo net so cool. Dat mer elo kee Bild méi do ënnen riets hunn. Wat nach méi schlëmm ass, et gëtt geschwënn Nuecht. Oh, net ze no do kommen. Mee ech weess, iergends an Erënnerung ze hunn, dat ähm, iergendswou hei awer och e Schrein muss sinn. Dat ass eben, dat ass de Punkt, ech, déi Wüst, bësse sou spooky fir mech och, en plus däi Radar funktionéiert net. Ähm, Si grad um iwwerleeën, wou der Däiwel ech hei ronderëm laf. An äh, der Hoffnung, ech awer de Schrein vläit nach géif iergendwou erkennen. Oh Gott. Oh, das, dat ass dat dem Spill. Do, do fährt schon den, den, den Arsch aus der Box. Wat soll so spawnen? Oh fuck, sorry, ich schick grad. Wo ech hunn der grad gehollef. Wann se esou an der dra spawnen äh, an du erféiers einfach so shit. Nein, ech kann dat do net maachen, sorry. Rick. So, den ass a mir dra gespawnt. Ähm, äh, ech hu grad säin Dingens hei opgeraf. Dat ech lo net kommentéiere groussaarteg. Nee, hu mer do net. Ee Starter war da. Fir dem Erik vläicht bëssen herno ze hëllefen, hu mer näischt Schwaaches fir wech ze geheien. Gerudo-Bogen hale mer. Ah, mir loossen et sinn. Äh, soss gëtt en herno toxesch. Dat mer, mir dat wierklech, ech gesinn et grad selwer, mir mussen onbedéngt herno. Wann se spooky gëtt, da ginn ech mech zréck TPen, da just dass der Bescheed wësst. Ähm. Und gëtt gëtt Nuecht an der Wüst hei. Gëtt e bësse spooky Moment hei um Channel an ech hu mech schon grad eng Kéier fuerchtbar verféiert. Wou lafen? Ah fuck, gesäis och. Souvill zum zréck TPen, ne? Ah, mir sinn zréck. Also mir si lo do iergendzwou ronderëm gelaf. Ähm, ech weess net, wat do e Schrein ass. Dat gëtt net cool. Ah dach, mir probéieren dat. Ähm, äh, wann ech mal Nage aus der Box hätten an wenn's Breath of the Wild, dann da war dat mir keng Horrorfilm auch ze kucken. Äh, oder fir no dat Thema ofgeschwat. Also, äh, Lo gëtt dat se. Wësst Dir eppes géint d'Hëtzt? Oder wat? Mir ginn zréck. Mir, mir, mir pennen einfach bis mëttes ass. Oder moies ass. Äh, ja, nee, déi brauche mer net fir ze kämpfen, ne? Sou sou kämpfen mer duerch Breath of the Wild mat enger Holzkelle, sou nice. Äh, bis morgens. Kucke mer mol, wéi wäit mer mat der Holzkelle do kommen an der Wüst. Mir kéinten effektiv, by the way, nee, kënnt hei gäile Floink hänken op sengem, äh, op sengem. Wéi soll ech soen, Mikro hei. Deen huet wierklech säi Mikro hei matbruecht op hei. Oh Gott, ech hu grad mam eng Dommheet gemeet. Wéi hunn ech déi do futti gemeet? Jo, ass Deko. Ähm, nee, do gi mer net hin. Mir probéiere lo eppes, dat mer do erëm an de Stuerm ginn. Awer Richtung ähm, dat Déngenstal do. Do kann een so versteckter Jäger, ma gi mer do riets lénkser Hand kucken, ob do kee Schrein ass, well do misst rein theoretesch e Schrein awer sinn. An och do den Tiermchen, dee gi mer herno mam Erik zesumme maachen. Mee ech kucke lo Schrein vläit ze fannen. Net ze vill ähm, Schwiereges, also näischt elo wat ech man eweg Switch mat bei der Maus, wëll kee Makro huet. Ähm, also Multitask, mir gesit grad äh, wann een do sëtzt, deen aner spillt, den aner ka schwätzen. Äh, ech ka keng zwou Saache mam een anscheinend maachen. Mir kucken eng Kéier do erëm dohin ze kommen, wou mer am Fong eng Kéier scho waren. Nämlech bei Tal der Jäger an do misst bei dem Skelett, hoffen ech, dat mer dat gesinn, e Schrein sinn. Da probéiere mer deen och ze maachen oder vläit ass den Erik bis dono zréck. Ech kucken och mein Handy am, am Kapp ze hunn, ob en näischt schreift. Ähm, beziehungsweise ob, äh, anscheinend geet eis Schell net. Wär e bësse blöd, wann den Erik herno do wier. Da steet mam Iesse fir fir dat hien natierlech hie kéint iessen, a mir sëtzen hei ze verhongeren. Mee bon, äh, verhongere maan ech net, ech hunn haut scho genuch giess, soe mer mol einfach diplomatesch. Oh shit. Oh shit. Lauf, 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 lauf. Oh shit. Jo, mal op drop hei ginn an der. Was haben wir noch machen drin? Okay, uff. Oh, oh Gott, jetzt habe ich auch 4. Ja, das ist vun hannen dat kommen, gell. Ech haassen dat Spill. Just, dat dat wësst, fir déi do Zeenen. Ne? Hallo, ass se fort. Gutt. Ähm. Hei war och iergends eng Geschicht. Muss een do iergendwéi eppes maachen? War eng Aufgab fir do géint der Schluss ze kommen. Aber mir kucke lo. Ginn einfach lo mol eng Kéier laanscht, dat interesséiert eis lo net. Ech hoffe mol, dat dat keen, dat mer do keng Kollegen hei fannen. Mee ech, ech hu mer lo hei Kacka nervö hei gemeet mat der Aktioun. Wann se am Hannert da sou leeft an. Wéi soll ech soen, ech spill, ech kämpfe léiwer op mengem eegenen Account, well ech weess, mat deem Account halen ech e bëssen eppes aus. Mam, mam Eric sengem si puer Häerzen, déi eis nach feelen. Mir hunn och grad iergsi en Outfit un. Ech mengen net all ze vill, dat mer aushale kënnen. An den, den Eric mécht dat hei bewosst net, duerch déi Déngens hei ze lafen, duerch déi Wüst. Äh, dat ass Halloween-Stuff, dat hei. Déi eng fäerte bei Grujelfilmer, awer ech spille oh Gott, net schon erëm. Nee, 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 nee. Ah, fuck. Komm ich da rop, ohne dass mir eppes geschitt? Ich komme jetzt da rop oder net? Dat wëll ech elo wëssen. Ah, das ist auch im Wüst, gell? Also, soll ich erklären, Sand und alles. Guck mal einfach mal riicht aus do lafen, ob mer packen. Fuck, das ist zu warm. Dat wir mal an der Luft sinn. Mm, not gutt dat hei. Noch elo näischt géint d'Hitze, mengen ech. Mee hien ass virdrun och hei do duerchgelaf, oder? Waart mol. Okay, d'Food ass erëm ze kuert bis gläich, dat heescht, mussen eis net blamieren. Mee hien hat, fir et eng Kéier ze erwähnen, hien ass virdrunner hei awer ouni groussaarteg Problemer gelaf. Do mech ech menge kënne dat Schwert do stibitzen. Ne, das ist eng 10. Voilà, mir hunn mir hunn der Madame schon d'Schwert geklaut. Wou een selbst hei krut. Das ist extrem heiß. Mir e bësse Liewensmittel, nee, kann ich dann rëmbréngen. Respektiv mir bréngen eis selwer ëm. Wir laufen elo einfach riicht aus, carrément. Kucken dann hoffentlich. Wir laufen net riicht aus. Wir machen d'Kéier, well dat do packe mer net. Ech weess net, wat et ass, oder ech hunn dat bei mengem Déngen Secret gehat, do den Typ ze fannen, respektiv de Problem ass, mir keng Hëtztdénger, näischt de Moment. Ne? Ech hoffe, mer lafe elo richteg, gell? Ech weess mat, mat deene Schwerter an alles, dat se engem de Wee weisen. Mir lafen an der Wüse mat Kapéier grad dobäi. Och eppes Interessantes. Okay, mir si erëm raus. Fir eis elo keng sichen ze goen. Do solle mer. Mir ginn erop kucken, ob do nach eng Këscht vläit ass. Oh, da ass e Krog do. Dann hu mer wéinst e Krog erreecht, wësst der. Nee, ich hab gesagt, mir dat machen. Den kann man elektrisch. Wir trauen eis awer eens méi eppes. Ähm, fir Ich beschütze dich. Dat huet kee gesinn dat doten. Ne? Déi leeën an dem Spill, also déi Wüste ech hu se net gären an ähm, bon, mir näischt erreecht anscheinend, dann ass et eben esou. Dann lafen wir e bëssen an der Stad ronderëm. Ups, dee Problem hu mer dann och elo erlieft. Äh, déi gesinn eis souguer hannert de Steng. Ja. Dat ass also net schlecht, dat doten. Ähm. Fléi mal eng Kéier eraus. D'Mask geet anscheinend hautdesdaags awer net méi duer. Déi Damenhose, ech fannen déi einfach ni zréck an dem Spill. Just dat dat do eng Kéier, do kënne mer duerch. Voilà. Hei soll keng Rätsel sinn. Ech weess, et ginn nach e puer Quests, interessant Quests hei an deem do Dingens. Ça va. Oh. An een ass do an da muten ech mech kuerz. An ass bis gläich. Sou, an da si mer erëm do mat engem gudde Food vum Goofy. Jo, ech denke mir iessen elo e bëssen an dann talke mer e bëssen niewebäi. Ech huelen nach den Chat op de Screen. Also wann ee elo wichteg Froen huet, déi der eis ëmmer wollt stellen, elo ass de Moment. A wann net, da beschreiwe mir grad wat mer iessen. Genau. Ech pake elo nach e bëssen aus, et raschelt vläicht elo e bëssen. Hei ass nëmmen d'Bréitche vun der Currywurst, oder ass d'Currywurst mat derbäi? Et rëcht zwar no Curry dobannen. War natierlech och net alles voll besauen. Heescht war lo kee bal dobannen, oder wéi? Nee, et war relativ eidel. Also déi meescht hunn halt scho d'Iesse gehat. Ass da eng direkt Poubelle? Jo, ech man se hei dran. Ja. So. E gudde gewënscht. Merci Dino. Dat brauche mer lo fir den nächste Boss. Ja, bei dem Boss do brauch een eng Stäerkt. Kann ech dat sou? Geet dat sou? Dat geet sou, ja. Mm, geil Currywurst. Hues du Gedrénks? Ech kann nach eppes siche goen. Also ech hunn eng Cola. Cola ass nach do, ech hunn selwer och. Selwer eppes aneschters wëlls. An si hu mech gefrot mat Äppelkompott, ech hunn einfach mol matgeholl. Jo. Well ech sou Gromperekricher mat Äppelkompott. Am Fong net. Ah ok. Mä ech hunn iessen ech einfach sou, weess de. Mhm. Dat hues de och ëmmer op der Fouer gehat, dass de Äppelkompott oder sou konns matbestellen, oder? Jo, genau, genau. Gudden an wéini kommen TL Mukbangs? Keng Ahnung wat dat ass. Oder Mukbanga. Ech weess net wat s du domat mengs, mee welcome back. Wat ass Mukbanga? Héiert een eis gutt wann mer esou schwätzen? Also mir kucken elo, schwätzen net direkt an de Mikro eran. Do sëtzen einfach Leit virun der Kamera an iessen. Ah ok. Jo bah dat grousst Teil iessen jo. Kann een och mol enk op Youtube setzen, keng Ahnung. So, ech kann der zielen, wat mer elo gemeet hunn. Glad a guer näischt. Ech sinn ëmmer an d'Wüst gaang an do mhm. kënnt dann den, de Wüstesturm. Mhm. Okay. Ech meng réischt wann s de den ee gepackt hues, dann ass dee fort. Mhm. Okay. Dat heescht, ech hunn näischt verpasst. Nö, ausser dass du bal gestuerf. Hm. Mee wéi gesot, bal. Ja, ech wäert haut nach stierwen bei dem Boss, ech soen iech et. Lo lëfte mer eng Kéier, well soss han fritt dat dat. Mhm, soss hu mer hei den Burger King an der Kummer. Also mir schwätzen net vill mat Genéiss Kanner, also dat. Jo genau, also wann dir am Chat eppes wëllt uschwätzen, ne, lo ass de Moment. Also ech hu mer eng Currywurst geholl, eng Fritt mat Mayo an zwee Bacon Burger. Den Ben huet Chicken Nuggets mat Fritt an Gromperekichelchen. Dat brauche mer dofir, deen do Bus definitiv. Mhm. An du Steve, wat gouf et bei dir z'iessen? Ja, Gromperekichelcher ass de geil. Mhm. Bin ech besonnesch hei déi Frittebud, wow, ass wierklech geil. Bis 24 Auer huet déi op, ne? Mhm. Wéi ech hei wunnen, uff, Burger King wär keen Thema. Hues grad eppes geléiert? Wat dann? Et heescht net Kinder Pinguin, mee Pingui. Jo, jo, ech war zwar ëmmer der Meenung, dass et och Pinguin ass, mee dat ass dee Mandela-Effekt, ne? Jo, et ass tatsächlech Pingui. Ech war awer och ëmmer der Meenung, dass et Pinguin war an ech war schockéiert, wou ech gesinn hunn, dass keen N do war. Meng Mamm ass am Chat. Moien! Salut. Jo, merci. Hey, nice Iesse, jo. Jo, jo, mer iesse grad. Du wars doriwwer och schockéiert, Ed Steve. Ok, jo, ech menge jiddereen, well, also wéi gesot, ech, ech war verwirrt an ech wollt onbedéngt, also ech war der Meenung, dass do N war. Ech hunn herno nach de ganzen Internet duerchgesicht, fir al Packungen ze fannen an esou. Ech hu geduecht, déi hätten dat geännert, mä anscheinend net. Fro, Fro. Wat? Gromperekichelcher? Hallo? Wat? Ok, ech weess net, wat do gemengt ass. Déi si scho fort, ne? Déi si scho fort. Dat ass hefteg, sees de däi Liewen laang eppes falsch. Jo, gutt. Mat de Gromperekichelcher, ah, tiptop. Jo, ech hunn nach zwee Hamburger elo. Mir iessen déi elo nach gemittlech an dann geet et weider mam Stream. Soss wann ech éischter fäerdeg sinn, maan ech den Ufank bësse vum. Zum Beispill, jo. Déngens. A soss, wéi ass et gaang? Wou wullt der dann eigentlech iessen? Mama Kuroi ass einfach am Stream. Oder Mama Blackstar. So, Currywurst ass fäerdeg, déi leeë mer dann an d'Poubelle. Saachen mol op Säite stellen. Hunn ech Plaz fir, ech weess net wéi grouss déi Burger sinn. Dat misst klappen. Sinn déi an enger Tut? Ah, déi sinn a Burgerkëschten. Ah, tipptopp. Mhm. Raus. Ähm, mam Stream geet weiter, wa lo ee vun eis fäerdeg mat Iessen ass. Ja, ja. Mee mir gönnen eis déi Paus, well mir si lo scho säit awer 3 Stonnen am Gaang. Nee, ja, zwou an eng hallef. Ja, nee, 3 Stonnen tatsächlech, zwou, zwou Stonnen an 53 Minutten. Wat ass den Ënnerscheed zwëschen engem Spezialburger an engem Baconburger? Sécher wann du engem méi Bacon hues. A Spezial hues du kee Bacon mengen ech. Ah, mee wat ass dann op Spezial anescht? Oh, Baconburger, wéi gäil gesäit dat aus! Du hues do méi Fleesch, méi Ah, déckt. okay. An deen ass deen ech mengen. Ech si mer lo net sécher ob et de Royal oder den de Spezial ass. Do sinn ech e bëssen, ech huelen d'Burger net sou oft dofir. Mhm. Ah, ech hunn d'Foto gesinn, ech hunn e missen huelen. Jo, et schmaacht mega gutt. An jo, natierlech, mir huelen eis hei d'Paus. Ech weess net ob mer nach eng Kéier Burger King maachen mee okay. Also wann ee sou eng gutt Frittebud an der Géigend huet, da gëtt schwéier. Wat hate mer elo? Et waren 30 Euro. Jiddwer huet 3 3, Dënger. ech hat souguer 4. Manner wéi BK, ne? BK ass awer, ah, woubäi, geet och sou an an déi 20. Burger King hues de, Burger ass do d'Halschent dovunner was du hues, ne? Muss de bewosst sinn. Ja, ja. Deen do ass kompakt, deen s de lo am Grapp hues, ne? Ja, an do ass anstänneg Brout drop an sou gäilt Fleesch. Zu Lëtzebuerg mat dir geschwat, oder? War franséisch. Mm, Lëtzebuerger. Alleguer mega fein. Top Service an top System. Also keng Ahnung, vläicht ginn ech, wann ech bei Mierschna samsdes fäerdeg sinn, ginn ech eventuell bei de Goofy iessen anstatt bei de Burger King, wie weess. Wanns de Ofwiesslung ass net schlecht. Mhm. Guido, wéi geet deng Kinderpingui-Geschicht da lo weiter? Wéi bass du eigentlech drop gestouss? Gi jo lauter sou Saachen ne. Mengen nach en ganz bekannten ass halt de Saz zwëschen Luke an Darth Vader, deen ass jo och net sou wéi d'Leit et erwaarden. En seet jo nein ich bin dein Vater anstatt Luke ich bin dein Vater, mee ech mengen d'Leit mengen ëmmer e giff soe Luke ich bin dein Vater. Spoiler by the way wee Star Wars net gesinn huet, mee. Den Andalus ass gutt schaarf. A soss huet nach een eppes ze zielen? Du wäers herno nach eng Kéier kuerz fort sinn, de Roger kënnt bis laanscht, mee de Stream bleift do. All Viewer zielt. Jo, vill Spaass an jo, merci. Och wann d'Views lo net direkt an dësem Stream sou wichteg sinn, mee jo, merci. Happy Panda Shot Noises, I guess. Wat halt wichteg ass, ass dat mer deen do Boss do vläit packen. Wichteg ass, dass mer de Boss do packen, well wat bréngen der 100 Views, wann den Streamer 3 Joer brauch, 3 Joer brauch Zelda fir ze befreien. Zelda ze befreien. Du mëss Genshin a kucken. Oh, du kucks dir Inazuma un. Oh, dat häss du misse streamen. Dat kucken ech nämlech mar no. Inazuma ass halt geil, well Inazuma halt einfach Japan ass, ne? Sou, ech gi lo meng Hänn wäschen an da maachen ech de Stream scho erëm hei virun an Nice, da geet et jo gläich mat Gameplay weider. Erik huet hei groussen Kino dann. Tiptop. Brauchs de Waasser? Nee, et ass ok, ech hunn eng Cola. Ech wënschen der dann awer vill Spaass derbäi. Was op der Foggy Insel? Ah, okay, nice. Also schon an Inazuma, mengs de, oder spoilern ech dech lo? Well an Inazuma ginn et jo 4 Inselen, wéi et a Japan och ginn. An jo, do gëtt och sou eng Foggy Insel. Jo. Oh hei, do ass eng Maine Coon erakomm. Ben seng Kaz ass einfach rieseg. Meng si ganz kleng. Ah, okay, dat heescht du bass awer schon an Inazuma agereest. Okay. Ech man elo bësse Plaz, sou dass de Ben un de Controller kënnt. Jop, ech komme mol als éischt an den Waasser. Ech ginn déi sichen. Da geet gläich mat Gameplay bësse weider, bis ech fäerdeg sinn. Sou, ok, fir dech dat elo den Déngens maache ginn, dann den Ufank. Absolut. Den, den Highlight kanns du awer herno maachen. Ja, ja, de Boss besiegen ech. Ja, dee kanns Oder och net. Oder och net. Sou. Mee d'Rätselen, déi kann ee scho maachen, jo. Gëtt e ganz, ass e ganz coolen Titan am Fong, mee jo, wéi gesot, Elektrizitéit an Zelda ass halt, oder a Breath of the Wild ass bëssen nerveg. Mir hat elo just e Feeler gemaach, Eric, déi Zäit wou s du net do waars. Mhm. Ass och deng Elektrizitéit an alles. Ah jo, dat ass. Ofgespawnt. Dat heescht. Mir hunn nach eng vun zwee, vun, vun 10 Minutten awer. Kucke just kurz op de Bildschirm hei, ob do alles leeft. Yes. Also dir muss mal soen, mir gesi jo grad Breath of the Wild. Ech mein Story Mo Studio Modus do rëm aus, brauch mer lo vläicht net demnächst. Ähm. Soundméisseg stëmmt dat och. Wéi bass du?